السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. وقال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. وقال: ألا فليبلغ الشاهد الغائب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Pertama kali kita sama-sama syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kudrat dan iradah Allah, dengan zat dan sifat hakiki yang ada pada Allah. Segala sifat yang hakiki. Allah telah melanjutkan umur kita lagi, panjang umur kita lagi. Buleh kita perhamba diri pada Allah. Buleh kita lagi buleh ibadat kepada Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kehendak mano kebaike hak Allah Taala bagi pada kita ni, ore hak lanjut umur. Lepah tu dale umur dio ni, mano kehidupe dio ni sentiaso duduk dale ibadat dengan Allah Taala. Panjang umur jale kebaike. أو كما قال. Bahagi hari ni kita buat perhimpunan ataupun perjumpaan dalam bulan yang berkat. Kita boleh panggil kata bulan yang berlaku peristiwa hak mana kita kena ambil tahu. Dan bulan ni juga pitu bagi bulan Ramadan. Hak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sentiasa berdoa khas untuk bulan ni. Apabila sambut bulan Rajab ni, berteruse hak Nabi doa. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Maka hari ni kita sapa dalam bulan ni. Bulan hak Nabi minta keberkatan. Lepas tu kita juga duk dalam suasana keberkatan. Umur orang hok berkat ni, orang hok duk dalam amalan, dalam perintah Allah, dalam cara Nabi. Sebab tu kito sore hambo ni, kito keno kena dulu diri kito ni hambo. Pah tu masuk dale makhluk hok lemoh sekali. Dhaif dale, apo ni, penciptae Allah. Bendo hok keno jadi lah, bahaso kapung kito panggil makhluk, bendo keno jadi hok Allah Taala buat ni. Kito manusio ni lah hok paling lemoh sekali. Khuliqal insanu dha'ifa. Lemoh. Tapi dale kelemohe ini, Allah bagi jugo kekuasae, kebulehe untuk usaho ikhtiar. Tapi semuo ni buke kekuasae kito. Semuo daripado Allah yang bagi kekuate. Ore panggil taufik, hidayah. Supayo kito buat majlis male ni jugo denge pilihe daripado Allah Taala. Sebenar kito di sini ni, masjid ni, ado tiap minggu doh majlis ilmiah. Dari babo, apo ni, babo karing kito seolah kato tok guru sayo jugolah, kalu di segi umur, dok raso sayo lebih lagi. Tapi di segi ilmiah, ilmu dan pengerbene, pengalame, duk tanyo, apo ni, tepak te sini tadi kato jak lamo-lamo doh tepak dio ni. Sayo pun raso sege jugo mari tepak, seolah sayo panggil tok guru dio, duk besaing, duk bekawe ni. Banyok yang buleh munafaat. Setiap munafaat yang kito dapat daripado sapo-sapo ni, seolah kato tok guru kito. Sebab Imam Syafi'i rahmatullah alaih biaso royak pado anok murid dio tete sore ore tuo. Dale satu perjale ni, ado ore tuo duk depe dio. Mako Imam Syafi'i berjale slow, slow turut belake. Anok murid hok sekali hok mengaji nge dio sungguh tu kato, lambat ore tuo ni, kito potong dio, kito gi dulu. Tapi Imam Syafi'i kato tak leh, tak ado adab. Kenapo? Dio adalah guru aku. Anok murid dio tanyo lagi, guru bilo, mengaji bilo? Dio buke ore alim. Dio ore awam, ore biaso, ore kapung. Buke tueku ore alim, ulama yang terkenal sebagai mazhab. Dio kato aku belajar satu kali, kiro masalah belajar. Satu kali, satu soale timbul dale pikire aku, satu persoale. Aku tengok duo ekor anjing. Sekor tu dio kecing akik kaki sebeloh. Hok sekor tu kecing tak akik kaki. Mako maso tu Imam Syafi'i tak reti, tak pehe apo perbezae duo ni, tapi ore tuo yo reti. Pengalame dio. Mako ore tuo tu lah royak dio kato, wahai anok, kecek nge Imam Syafi'i. Hok akik kaki sebeloh tu anjing hok sapa umur dio. Ore panggil baligh ya, bahaso kito manusio ni. Sapa umur. Sebenarnyo tak ado keno ambik tahu. Kalu kambing lembu ni, kito panggil buleh masuk dale agamo sebab nok buat gerbe, nok buat akikoh. Keno tahu umur dio. Keno reti ya, bab sapa umur kambing. Tapi anjing ni, dio tak ado kaite gapo. Hanyo kito buleh tahu, kito ambik tahu bab najih, bab cuci najih tu ya. Tapi nok royak satu pengalame yang buleh. Dulu tak leh, dulu tak tahu, tapi satu maklumat yang Imam Syafi'i buleh bezo antaro anjing kecing akik kaki nge tak akik kaki daripado ore tuo tu. Taro tu pun Imam Syafi'i mengaku kato guru dio. Pah tu dio hormat. Dio tak potong jale, lakoh. Maksud sayo nok royak kato, sayo mari dale seolah sini kapung babo karing lah, jok di budok lagi dio duk mengajar. Sayo pun duk denge dio beberapo tahun. Walaupun umur tu banyok sikit sayo ni. Tapi dari segi kebulehe yang Allah Taala bagi, sayo duk tupe ilmu-ilmu banyok. Sebab hari ni raso sege jugok mari di kapung dio ni. Tapi walau bagaimano sekalipun, seperti royak tu kito ni hambo Allah yang lemoh, semuo tu daripado Allah Taala. Allah nok bagi pado sapo, nok guno sapo, tu mengikut Allah. Tapi asbab jugok Allah Taala bagi dale dunio ni. Asbab nok dapat tu, salah satu kito tolak. Kito berhajat. Kalu tak berhajat, tak dok nok, Allah Taala tak buko jugok. Male ni salah satu daripado fikir daripado Tok Ime dan semuo ahli jawatankuaso masjid dale kapung kito ni, nok wi ado muzakaroh, ceramoh tente agamo. Tu dari segi tolak ore panggil. Tu Allah Taala bagi kemudahe. Alhamdulillah. Tak seko-seko sayo pun tengok denge laki-laki, perempuan. Ini kebaike bagi kapung kito. Lepah tu sayo pun nok kecek muzakaroh male ni tente kaite denge bule ni jugok lah. Yang peristiwo yang berlaku dale bule ni, iyo kaite denge ime. Sebenar kalu kito tak percayo ni, ulamo kato buleh panggil kufur buleh. Peristiwo yang berlaku maso Nabi Isra Mi'raj ni. Sebab cerito ni, dio panggil cerito Al-Quran. Kalu kito gi nafikan cerito dale Al-Quran, seolah kato kito nafikan kalamullah. Tapi kebiasae setiap tahun, setiap bule, kito ado sokmo doh kapung kito lebih-lebih lagi. Denge majlis ilmiah ado tiap minggu ni, buke tiap bule, tiap tahun, tiap minggu. Sayo raso doh kito buleh tengok, buleh dengar, buleh tahu. Supayo sayo nok ambik khulasoh sikit-sikit yo. Dale bule ni, sebenarnyo kaite denge ime kito. Sebab berlaku maso Nabi dulu pun, iyo buleh bezo antaro ore berime nge tak berime. Apabilo berlaku Isra Mi'raj ni, makno perkaro luar biaso hok Allah Taala bagi pado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Sapo tak percayo maso tu, iyo terpecak daripado ore berime. Sapo hok Nabi gelar Siddiq, iyo benar nge tidok, tak tanyo apo dan kenapo. Yakni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Diolah ore yang akui, ore pertamo atas peristiwo ini. Hari ni kito lebih-lebih lagi, kito zame ni jauh. Tak biaso tengok mukjizat Nabi. Tak biaso tengok rupo Nabi. Hok ni pisik zame kito ni, hok Nabi berlafaz sendiri. Betunyo ore di zame aku ni, ore-ore, أو كما قال, ore-ore hok tengok aku denge zame aku, tengok aku, jupo denge aku. Lepah tu dio percayo, dio mengaku, dio berime, dio ikut lah. Beruntung ore tu. Nabi kato sekali. Beruntung ore tu. Meme maso-maso sahabat dulu lah. Sahabat semuo ni ore beruntung. Tapi Nabi sebut jugo, dan beruntung. Nasib baik jugo. Nabi sebut tujuh kali dale kitab hadis. Ado tulih. طوبى، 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 ثم طوبى. Makno beruntung ore ni, nasib baik ni. Ore-ore hok tok de nge zame aku, tapi dio berime denge aku, percayo denge aku. Ore ni nasib baik lagi. Beruntung tujuh kali Nabi sebut. Nok royak kato kito lah ni sengge nge Nabi 1000 tahun lebih. Dan setiap tahun buleh jadi jok budok lagi kito duk dengar kisoh-kisoh kelahire Nabi, Maulidin Nabi, Isra Mi'raj, hijrah Nabi. Semuo tu kito denge percayo kito ni denge tak tengok. Ha, ni ime ni. Tak dok tengok gapo. Tapi kito percayo, kito yakin, kito amal, kito iktibar, kito ikut. Ni kaite nge ime. Sebab tu hari ni pun salah satu kebaike yang kito fikir, wi ado majlis-majlis mace ni. Supayo buat panah, dio panggil. Masok semulo, panah semulo, baru semulo. Untuk ingat kepada peristiwa yang Allah Taala guna Nabi wi berlaku ni. Supaya tambah ime kita. Ya kait dengan ime ya. Setiap perbuatan, setiap gerak geri, setiap yang Allah Taala buat tu ya. Untuk nak bawa hamba dia, hamba ni, umat ni, ataupun hamba-hamba Allah ni, wi bergantung dengan Allah. Sebab Allah Taala hantar Nabi mari ke alam dunia ni sebagai rasul, pengganti lah, bawa risalah, bawa tauhid untuk royak pada manusia, royak pada umat semua, supaya beriman dengan Allah. Sebab tu saya kata setiap gerak geri Nabi tu untuk bawakan manusia kepada tauhid. Suruh beriman dengan Allah Taala. Patut kita kaji, patut kita belajar ni, patut kita ambil tahu. Bukan untuk dengar saja tahu cerita, untuk masukkan ime, keimane kita. Supaya kemah lagi dengan Allah. Tentang kekuasaan Allah yang guna Nabi tu waktu semalam ni. Sebab tu orang-orang hok terima masa Nabi tu diakui sebagai orang beriman. Ha, kita lah ni pun seperti tu dengan kita tak ada tengok. Tak ada dengan zaman. Tapi kita dengar kisah cerita-cerita yang ulama cerita pada kita, kita boleh percaya. Hok ni bukan benda main-main ni. Ya kaitan dengan ime. Kalau kita tak percaya, gi mari timbul syok, mari seka dalam hati, boleh jadi. Ha, tu was-was dah orang panggil. Ime kita tu bahaya dah. Sebab cerita ni, ya kaitan dengan mukjizat hak Allah Taala bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita orang beriman ni perlu pada kita mana kena usaha, kena jaga semua perkara ni. Sebab itulah kelebihan yang mana kita boleh dengar peristiwa-peristiwa yang berlaku dengan Nabi ni untuk takluk kita. Taklukat. Baik cerita hari beranak, baik cerita hijrah, baik cerita musafir Isra Mi'raj. Supaya kita kasih ke Nabi, supaya kita cinta pada Nabi. Ni maksud yang sebenar. Lepas tu siapa yang zahir sungguh orang kasih ke Nabi? Hari ni boleh royak, saya boleh royak atau kasih ke Nabi. Semua orang-orang hok saya yakin kata malam ni yang berhipung ni kasih ke Nabi belaka. Tapi orang kasih tak kasih ni, orang hok Nabi jamin tu, hok Nabi royak kata siapa orang hok kasih kat aku. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Siapa hidupkan sunnah aku, ha, ni orang ittiba sungguh ni. Tu kacau duk belajar kita nak hok ni, nak wi masuk dalam golongan hok Nabi mengaku kata orang kasih. Kan Nabi royak sendiri kata siapa kasih kat aku, siapa yang hidup sunnah aku, orang tu lah kasih kat aku. Wa man ahabbani, orang kasih ke Nabi ni ya tak sia-sia, tak saja. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nabi jamin orang ni akan bersama dengan aku dalam jannah, dalam syurga. Deh, sebab tu hari ni ni, usaha ni salah satu asbab yang kita buat ni, nak wi ingat, nak wi cinta, nak wi tahu. Orang nak kasih pada orang-orang sorang ni, dia kena kenal dulu. Dia tak kenal, nak kasih macam mana? Nak kasih buku ke apa? Ha, sebab tu penting kita ni untuk dengar peristiwa-peristiwa, kehendak-kehendak Nabi. Cerita Nabi. Kadang setiap tahun ya ada bulan ni cerita ni mari. Saya pun kecek bukan untuk setahun sekali, sebulan sekali. Kalau ada muzakarah, ada ceramah, ada gapo, setiap hari. Saya cerita tentang kehidupan Nabi. Sebab gapo? Ini kaitan dengan iman kita, kaitan dengan kejayaan kita dunia akhirat. Nak wi tambah kasih lagi, nak wi tambah cinta lagi, kita kena tahu tentang pengorbanan. Pengorbanan Nabi. Kito keno tahu tente kijo Nabi. Pangkak dio tu, tarah dio tu. Sekada kena, tak terimo kasih. Tahu kato anok sapo, beranok bilo, duk mano, kubo duk mano. Sekada tu tak mendalami dio panggil. Tapi kalu kito tahu kijo dio, tahu maksud hidup dio, tahu sapa ke pikir dio, pengorbane dio, ha, kito tamboh sero, tamboh kasih. Ha, ni sayo kecek setiap tepak ni nok wi tamboh kasih dale hati sayo sendiri. Dan semuo umat Nabi, semuo adik-beradik kito. Tamboh ikate, kaite ni wi kasih pado Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala hata mari ke ale dunio ni demi untuk bagi pahame kepado manusio tente ni, tente maksud yang sebenar. Apokoh maksud hidup kito? Apokoh maksud kito lahir mari ke ale dunio? Gapo hok kito keno buat? Di mano tepak kito keno gi? Dan gapo akan berlaku? Ha, Nabi mari royak kepado umat. Tinggal pado kito cukup lekak doh denge caro hidup, denge kijo. Hok ni hok sayo nok royak ni kato tente kijo Nabi, fikir Nabi, risau Nabi. Bahke cerito-cerito dale Isra Mi'raj, dale musafir Nabi denge Jibril kepado Arasy ni, dale tu pun Allah Ta'ala wi tengok jugo tente umat-umat ini. Maso 1000 tahun lepah dulu, Nabi tengok doh tente kehidupe umat ini dale perjalane. Bahke jupo denge nabi-nabi dulu-dulu. Hok tu lah gelar sebagai Imamul Anbiya. Imam segalo nabi. Ado jugo kisah dale Mi'raj, Nabi perjalane dio tu gi jadi imam kepado nabi-nabi. Semaye ikut Nabi. Walaupun dio mari akhir, dio adolah awal. Akhir, khatamun nabiyyin. Tutup pitu kenabie Nabi kito, tak ado lepah pado Nabi tubik, kalu misal kato pitu. Pitu nabi yang tubik kok ni. Bo akhir Nabi kito keluar, pitu tutup, tak ado. Akhir dio belake sekali, tapi dio adolah awal. Bilo awal? Belum pado langit bumi dicipto, belum pado Adam alaihissalam dicipto, belum diciptokan alam ini, Nabi ado doh. Ha, tu sayo kato awal tu. Sengajo Allah sipe taruh akhir, kelebihe akhir. Sayo dengar guru sayo di Pakistan bice bab akhir ni. Mari akhir, tapi di akhirat esok dulu. Lebih, kito banding serupo sini ado stesen kereto api. Ore gi awal untuk nok naik kereto api nge ore gi akhir, mano lebih? Kace gi awal kereto api maso dio betul. Kito tak kiro lewat ado, kito kiro betul. Ore ni gi nati seje belum kereto api mari. Cadange dio, come yo beringak. Tapi ore hok tahu siap doh ni, kato kalu gi pun, ni bandinge ulama. Kalu gi pun tunggu yo. Pukul 8 kereto api tubik. Hok nu gi pukul 7. Hok ni gi pukul 7.55. Ado 5 minit sapa. 5 minit yo duk di stesen. Yo sapa bang molek, tak ado duk kereto sapa, dio jakoh kaki dulu. Hok mano lebih duo ni? Napok gambar hok nu mari dulu, hok ni mari belake, tapi hok ni naik dulu. Begitulah bandinge. Hok ustaz sayo biaso cerito, sayo kecek nakal yo ni. Bandinge kito hari ni, Nabi akhir zame, yo mari akhir. Tapi di akhirat nanti, ore yang jakoh kaki masuk jannah, masuk syurga, ore pertamo adolah Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu peristiwa-peristiwa yang berlaku atas Nabi ni sebagai taklimi umat, nok royak pado umat semuo. Apokoh digelar sebagai Habib? Allah kasih sebagai Habib. Allah sendiri panggil Habib, tok namo dio Habib. Sebab Nabi ni ore yang akhlak comel sekali, dan ore yang tak dende dengan sapo-sapo. Tak beso akik tange laknak dengan umat dio. Allah saye pado hambo dio semuo ni. Allah royak kato saye pado hambo manusio ni. Lebih Allah wak banding dengan ibu kasih ke anok. Sebab gapo dale dunio ni kasih hok besok, hok tinggi sekali, kasih ibu pado anok. Ore tak ado anok, tak leh pehe. Ore yang ado anok sajo hok buleh pehe. Lepah tu ore jate tak pehe. Pehe jugo, tapi tak pehe samo ngan ore tino. Taro tu nak tinggi sekali tu tasybih, banding dengan ibu. Allah banding tu buat apo? Dale dunio ni hok tinggi kasih, tapi Allah royak kato dio ni, Allah ni kasih pado hambo lebih pado ibu 70 kali gando. Ulama tafsir 70 ni buke bilenge. 70 nok royak kato banyok. Apo kito kecek hari ni 100 kali gando. Ha, tu suk tu 1000, 1000%. Lane persen nok sebut kato buke tu nok royak kato banyoknyo. Tapi kelimoh 70 kali gando, wallahu a'lam. Allah yang tahu. Dok ke Allah nok tengok hambo dio binaso. Dok ke Allah nok tengok hambo dio tak berjayo. Dok ke Allah nok tengok hambo dio tok selamat. Tapi dengan keadile Allah, kebiasae, perjanjie, wa'dah, dio silap, meme keno dendo. Tapi Allah sentiaso nok cari kebaike, Allah sentiaso nok maaf kepado hambo dio. Sebab tulah Allah Taala hata nabi-nabi mari ke ale dunio ni untuk royak kepado hambo manusio semuo ni supayo kembali kepado Allah, berime dengan Allah, wi masuk dengan janji-janji hok Allah Taala nok balah di akhirat esok. Kalu hok silap doh pun, suruh royak jale keluar lagi, silap nok gi jale yang betul. Hok ni hok digelar sebagai Habib. Allah kene puah hati. Sebab gapo? Ore-ore dulu apabilo sapa tepak rapak sungguh, rapak dengan kerijo dio ni, dengan kaum dio ni, ado tange naik. Aku tak kuaso doh buat ni ni, teruk telajak. Ado doa peracu. Nabi Nuh alaihissalam, doa Allah Taala terimo doa dio ni, selekan kaum dio habih. Ado riwayat kato boh besar dale dunio, separuh dunio. Sekerak dunio air naik di maso Nabi Nuh. Situ permintaan Nabi Nuh. Banyok di zame nabi-nabi dulu yang berlaku dengan doa Nabi. Tapi Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak beso ore buat ke dio ko, ore buat ke anok sedaro ko, ore buat ke cucu ko, anok pok sedaro ko, cucu ko, diri dio ko, menatu ko. Tak beso kato Nabi laknat supoh. Ha, ni Allah kene ni. Bahkan Allah buko peluang. Maso di Taif, hok Nabi dahsyat sekali, riwayat Aisyah radhiyallahu anha, hok keno teruk sekali. Malaikat gi tanyo Allah Taala dulu ni, "Ya Allah, aku gi tulung dio." Allah kato, "Gapo mung tanyo dio dulu?" Allah tahu kekasih dio. Mung gi tanyo dio dulu. Dio nok ke dak? Tu malaikat mari tu maso duk dale kezalime. Tengoh-tengoh ore duk gode, duk hamak jerekoh. Malaikat mari hai. Diriwayat kato malaikat teriok, menangih tengok Nabi. Puok Taif ni geno gitu lalu mung buat ke dio. Tapi malaikat tak kuat, tak ado kekuasae nok buat kalu Allah Taala tak perintah, duk tengok gitu. Tapi dari segi dahsyat, teruk. Mari seroh diri Muhammad. Aku tanyo Allah, Allah hata aku mari seroh diri. Izin aku sajo, mu suruh, mu izin je. Mu benar อนุญาต dio panggil izin. Ijazat. Aku nok peracu. Nabi kato tidok. Ha ni Allah duk tengok belako ni. Setiap peristiwa yang berlaku atas diri Nabi, Allah. Allah dengar, Allah napok sifat pelihat, sifat pendengar, yang mano dengar hok kito tak dengar, napok hok kito tak napok, tahu hok kito tak tahu. Tak keno royak, tak keno cerito, malaikat tak keno gi mengadu. Allah. Tapi wak apo Allah sanggup tengok? Satunyo sebab Allah nak ajar umat, taklimi umat. Mu tengok kekasih aku ni. Kerano satu tugah, kerano satu kerijo, sanggup gitu lalu. Mu tengok sifat dio. Ado kebulehe untuk nok tindah, nok jijok, nok balah, tapi tidok. Ha, tu Allah keno situ. Akhir sekali Nabi angkat tange, "Ya Allah, aku saloh gapo?" Ore buat ke dio, dio tak dok kato, "Ya Allah, puok ni buat ke aku." Dok, dok, dok. "Ya Allah, aku saloh gapo?" Cari diri sendiri dulu, cari keburuke, kesilape. Aku saloh, ado saloh ko ni? Kalu saloh, maaf kat aku, ya Allah. Sekironyo aku tak saloh, ha, hok ni hok maha ni. Saloh ngaku saloh tak apo, tak saloh tu. Pah Nabi meme tak saloh. Kalu aku tak saloh, ya Allah, maaflah ke dio. Hok ni Nabi kene, Allah kene sekali. Sebab hambo dio ado ange-ange lagi. Nabi kato gapo? Tak apo. Sekironyo puok ni tak terimo lagi hok aku royak risalah apo ni, cerito kerijo aku royak ke dio kelimoh ime ni. Tak percayo, tok seh berime. Kalu izin kepado malaikat hari tu rembah tak dok bako doh. Habih doh, tak dok. Ditoeh yo di Laut Meroh jugok. Malaikat ni colek ngan sayak dio, buke colek ngan meko. Hok berlaku peristiwo kaum Nabi Lut tu. Ngan hujung sayak yo tu, naik tengoh langit rembah turun. Sapa sekare tidak ado bendo hidup. Tak dok bako situ. Nabi lalu kok tu ngan sahabat. Tepat-tepat azab Nabi tak tengok, tudung palo. Tudung muko. Gapo ni? Nak royak kato de malaikat buat kerijo, de malaikat turut perintah Allah, izin daripado Allah tu yang berlaku. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dio napok tengok sapa nuh. Hok ni dio tengok sapa umat akhir zame. Puok ni tak terimo, puok ni tak mengaku. Satu hari nanti, Nabi kato, satu hari nanti, paling kure anok cucu puok ni, yo ado keturune dio akan terimo. Ni sapa hari ni hok kito dok gi di Taif tu. Anok cucu dio. Akan berlaku satu hari. Hok ni Allah yang suko pado Nabi, hantar Nabi mari untuk uswatun hasanah, untuk rahmatul lil alamin. Sebab tu setiap peristiwa ni sebagai taklimi umat. Hok naik Mi'raj ni sebagai mukjizat. Pah dale tu Allah wi tengok tente kehidupe, apo ni, balase ataupun amale-amale nok berlaku akhir zame. Hok Nabi tengok. Ado ore duk baka dale paye, api duk nyalo. Ado ore duk rembah palo denge batu. Kito dengar tiap tahun ni. Dan hok Nabi tengok, Nabi tak pehe. Nabi tanyo Jibril. Jibril royak satu demi satu. Nok wi Nabi risau, tengok tente kehidupe hok nok berlaku atas umat. Nabi tambah risau lagi. Bimbe ke umat dio akan berlaku, ni akan berlaku. Sebab tu Nabi sebut jugo kato, akhir zame umat aku ni akan berlaku sekie-sekie. Gapo sajo yang berlaku, gapo sajo yang berlaku. Sayo nok sebut tak leh satu persatu. Tapi kesimpule banyok tak banyok, Nabi kato segalo fitnah, segalo bendo tak baik, segalo gapo nok panggil azab buke, ujie berat. Hok biaso berlaku di zame Bani Israel. Keturune Nabi Yakub dulu, gapo katik wak maksiat, gapo katik derako ke Tuhe atas permukae bumi. Umat aku lagi akan date ni akan berlaku semula, tak kure walaupun sekaro. Wak apo ni tengok perkaro ini, tahu maklumat ni? Untuk wak peringate pado kito. Ado hujung hadis ni sebut lagi, kalu umat dulu, kaum dulu, biaso berlaku, anok ngan ibu berlaku zina, umat aku lari tak lepah. Akan berlaku jugo, mu nok royak pado sayo sendiri dan kamu semuo. Kato perkaro ni nok sekat tok leh. Bahawo apo royak maksud gapo? Nok selamat buleh. Nok sekat tak wi berlaku tok leh, yo akan tumbuh. Satu demi satu, perkaro-perkaro, bendo-bendo hok dulu akan tumbuh, tumbuh, tumbuh. Ado doh berlaku hari ni ore tengok. Tapi dimaksud duk royak tok se wi kito beraso kato biaso, bendo kebiasae dok. Hok Allah wi tengok peristiwo maso Mi'raj, Nabi tengok dale perjalane. Nok wi Nabi terfikir, risau kato umat ni akan berlaku. Hari ni Nabi cerito pado kito peristiwo-peristiwo yang Nabi tengok, nok wi kito fikir dan nok wi kito jago. Sahabat apabilo dengar Nabi royak cerito ni, "Ya Rasulullah, kalu kami duk zame tu mace mano kami nok selamatkan? Mace mano tok se wi keno?" Nabi kato duo perkaro kamu jago. Deh hari ni ayoh ibu, berapo kali lepah tahun, berapo kali tahun, berapo kali lepah doh kito ni? Maulidin Nabi ko? Isra Mi'raj ko? Male hijrah ko? Gapo katik kito buleh beruboh dale kehidupe kito? Gapo katik kito buleh selamat daripado perkaro-perkaro hok Nabi cerito? Berapo banyok hok kito buleh tamboh cinto kasih ke Nabi? Hok ni hok sayo nok sungguh ni. Gapo hok kito keno jago, Nabi royak ko sahabat, mu jago Al-Quran. Matlab Al-Quran ni perintoh Allah. Hukum hakam, ahkamat. Segalo hukum hakam dale tu jago, jago. Pah kito keno belajar lah Al-Quran ni, keno belajar, keno kaji, keno mengaji. Jago hukum, matlamat maksud Al-Quran, jago hukum hakam. Yang keduo, jago sunnah aku. Nok buleh selamat daripado fitnah hok Nabi sebut tu. Ore mano duk ngan hukum hakam, duk ngan Al-Quran dan likunge kehidupe dio ni dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nilah kehendok tok ime kito, pemimpin ketuo setiap kapung, duk buat ceramoh, duk buat perhipune, duk buat mengajar agamo. Nok wi kito buleh ittiba sunnah, nok wi kito buleh ittiba Rasul, nok wi buleh kito amalkan Al-Quran. Kalu takdok duo perkaro ni, takdok arti kito. Takdok maksud kito. Bahkan tak selamat kito. Duk dale bahayo kito. Nok wi buleh ikut Al-Quran, amal Al-Quran, kito keno belajar. Keno ngaji. Tidok kito tak tahu gapo. Sebab Al-Quran ni ado jugo ore yang dapat hidayah. Dan Al-Quran yang samo ado jugo ore sesat. Buku gapo? Dio tok pehe, yo bawok gi kepado kesesate. Keno belajar. Keno mengaji, keno ambik tahu, keno takluk ngan ulama, keno rojok kelik pado ulama. Nok rekoh sendiri tok leh Al-Quran ni. Kade-kade kito baco Quran ado terjemoh siap-siap. Tak akan pehe dengan terjemoh. Sebab kehendok dio, dio gi kok lain. Sebab tu tubik tafsir tu. Ulama-ulama tafsirkan satu-satu ayat, dio keno tahu nuzul dio. Satu-satu surah. Ilmu-ilmu yang mano buleh kaji, buleh tafsir. Kalu kito sekadar baco dan terjemoh, baco terjemoh jange gadoh nah kito nok heret gi ke aroh mano. Sebab dio ado matlab, ado kehendok dio. ความต้องการ dale ayat tu. Hok ni hok Nabi kato mu keno belajar untuk nok selamat. Dale ni, dale ayat yang samo, Al-Quran kalamullah yang samo. Kalu kito tak belajar, gamok agok rekoh sendiri, yo nok jadi sesat. Ha, untuk nok jagokan kesesate tu, yo ado alim ulama, ado ore yang mahir di segi tu. Ni maksud sayo nok royak keno belajar Al-Quran pertamo. Yang keduo, hok Nabi sebut jugo hadis, makno apo, sunnah aku. Sunnah Nabi ni adolah caro hidup hok mano Allah redo dunio akhirat. Kehidupe hari ni kalu kito tak belajar, takdok sunnah dale kehidupe, takdok jamin, takdok jamin ni. Kade-kade ore ralik. Pasal kato caro Nabi ni hok 1000 tahun dulu. Dengar hari lahir pun tahu kato, ha, Nabi Quraisy, Banu Hashim. Dengar peristiwo Isra Mi'raj pun, oh, tu mukjizat Allah Taala bagi ke Nabi. Tapi kehendok mutlak. Gapo mutlak? Kehendok dale tu, gapo hok Allah Taala nok? Gapo hok Nabi Nok atah umat ni supayo kito ittiba, supayo kito ikut. Buke ikut suruh naik ke langit tu. Ikut hok Nabi suruh, hok Allah Taala kehendok, hok Nabi buat tu. Tu masuk lah ore kasih Nabi, cinto Nabi. Dah Nabi sebut, "Man ahya sunnati, man ahya sunnati." Hadis lain ado sebut kato, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani." Samo lah belake tu hadis, materi dio samo. Tapi bezo man ahya denge man ahabba. Hari ni wak macam mano wi kito kasih pado kehidupe Nabi. Wak macam mano wi kito buleh hidupkan sunnah Nabi. Baru masuk kito kasih pado Nabi. Hari ni kito keno belajar, kito keno ambik tahu. Sedaro, kaum ibu, muslimah hok duk luar, dengar baik-baik. Takdok ore kasih kito lebih pado Nabi. Takdok. Takdok ore kasih kepado kito lebih pado Allah dan Rasul. Allah kasih kito ni, Allah hantar kito jadi umat akhir zame. Allah kasih kito, Allah hantar kito jadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi kato jugok haram ore-ore dulu, pengikut nabi-nabi dulu, hok berime, hok tak berime tak keno kecek. Hok berime, hok ikut Nabi dulu, tak leh masuk syurga lagi kalu umat aku ni. Ha ni umat ni. Ni sayo, ni kamu. Sebab tu jange gaduh nah. Jange gaduh tengok keburuke ore, jange gaduh fatwa ore, jange gaduh tuduh ore. Jange, tengok wi jauh, tengok wi luah. Halusi. Allah tak gaduh ngan umat ni. Ado riwayat hadis. Limo kali umat ni wak saloh, berdoso ngan Tuhe, ngan Allah, derako limo kali. Malaikat mengadu, tugah malaikat ni tando yo. Tapi malaikat tak buat. Ngan keadae sendiri, tak tanyo, tak daripado Allah. Tapi malaikat tahu kato umat ni lebih, sebab tu setiap kesilape umat ni, malaikat tanyo Allah dulu. Ya Allah, lah mano ni? Ore ni berdoso ni. Allah kato, ko lu. Tunggu dio, tunggu dulu, takut-takut dio nok tobat. Ni Allah denge umat. Denge sayo dan kamu, dan ore kapung kito, dan umat ni semuo, laki-laki, perempuan. Buko pehame sikit deh, ibu-ibu, ayoh-ayoh, buko pehame sikit. Cerito sayo nok royak, nok wi kasih pado Allah, kasih pado Rasul. Ni kijo Nabi. Ni maksud Nabi bawo umat nok wi ado hok ni, mulo-mulo kasih pado Allah, kasih pado Rasul. Mulo kito keno tahu nok kasih ke dio, tahu kato dio kasih kito tahu mano. Allah kato ko lu. Malaikat tak anu. Wak saloh pulok, malaikat ngadu pulok, "Ya Allah, derako pulok ni, langgar perintoh-Mu pulok ni." Allah kato ko lu. Tunggu, tunggu dio tobat, aku nok maaf. Tak tobat lagi, ya Allah, tigo kali, limo kali sayo baco lagi kitab Tanbihul Ghafilin. Limo kali malaikat mari, Allah kato ko lu, jange ado. Tunggu, tak tando gapo, doso ado, malaikat ati tando. Tapi tak tando, ingat nah. Sayo royak hok ni, ni jange silap pehe. Buke buko jale wi mudoh, nok wi kasih ke Allah, nok wi napok kebaike umat. Nok wi tengok kebaike sedaro. Nok wi seko baik ngan umat, seko baik ngan sedaro, seko baik ngan Allah. Buke buko jale untuk kito wak maksiat, buke, silap pehe. Silap teruk, ado ore duk kato sayo, duk kacau royak, sabit wirung tak takut wak maksiat pun. Gi duk royak kato malaikat tak tando. Hok ni pikir dio duk mano tau. Gapo dio pikir ngan Allah? Napok rahmat Tuhe, ko nok melanggar, nok derako. Buke. Limo kali baru ore ni mulo wak baik. Malaikat kato, "Ya Allah, doso tak tobat lagi, tapi wak baik dah." Allah kato, "Tulih selalu. Tulih selalu kebaike, kiro tando." Buke so, wak satu kebaike, Allah kato 10. 10 gando, 10 hasanah. Ha, ado keburuke hok lepah dah, nok wak macam mano ni? Beloh duo, 10 ni beloh duo. Limo tapung hok jahat dulu, hok yo wak saloh limo, limo lagi tulih selalu. Hai Allah, hai umat Nabi, hai adik-beradik sayo semuo. Setiap ore yang buat kebaike dapat pahalo, tapung doso selalu dah. Ini umat. Lepah tu Nabi ngan umat pulok. Nabi kasih kito, sebab sayo royak kato, tak ado ore kasih lebih pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kehidupe Nabi semuo peroh pikire dan pengorbane, susoh payoh demi untuk umat. Wallahi, billahi, tallahi. Dan kehidupe Nabi, peristiwo yang berlaku, Allah buat untuk taklimi umat. Allah bersehekan kekasih dio untuk umat. Sehe wak apo untuk Nabi sendiri? Nok royak ke umat kato ni, ore hok aku kasih taro ni. Nok tunjuk ke sapo? Tunjuk kito tu. Jauh tengok. Allah jauh tengok kekasih dio letih, penat, berdaroh, luko, lapa, tiduk. Segalo-galo kesusahe. Buku Allah tak sanggup tengok agamo Allah tak dok lagi kehidupe umat. Sebab Nabi peroh pengorbane kijo agamo, untuk agamo, agamo untuk sapo? Untuk umat. Nabi sendiri tu cukup doh, Tuhe redo sepenuh doh dio. Aisyah tanyo, "Ya Rasulullah, keno kaca gitu lalu, buke kamu maksum?" Anok dio pun tanyo, "Ya Rasulullah, Abah, keno tak gi tak leh ko? Ore tak terimo ni, ore beci ni, ore tuduh ni, tak kaca tak leh ko?" Dio tarik anok dio pulok. "Wahai puteri aku, soh duk bimbe lah ayoh ni, soh bimbe abah ni. Satu hari nanti, kijo abah ni, hok abah duk usaho duk kaca ni, akan sapa masuk dale kehidupe umat, masuk setiap buah rumoh agamo ko. Akan sapa rumoh, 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 rumoh. Akan sapa agamo, hok ore tokse hari ni, hok ore duk ดูถูก, ore duk hino abah ni. Satu hari nanti sapa." Bilo Nabi kecek tu? 1000 tahun dulu. Satu hari ni, ngan kito tak kato gi dale dunio ni, tapi dunio maju kito buleh tengok. Negeri mano tak dok masjid? Negeri mano tak dok bunyi sorok azan? Negeri mano tak dok ore tutup aurat? Dale dunio ni, walaupun komunis pun ado tempat tutup aurat. Ado Al-Quran, ado masjid. Nabi kecek 1000 tahun lebih dulu kato, insya-Allah. Nabi fikir untuk umat. Letih tak apo, letih sapa isteri ni nok terimo tak leh keno kaca tu. Letih sapa anok nok terimo tak leh tu. Letih sapa malaikat menangih tu. Wallahi demi untuk umat. Ni tak dok banding nge kasih dale dunio ni. Diri lapa tak apo, diri tak dok make tak apo, diri sayo masuk, sayo kecek masuk hati. Kito wak gapo tek ngan sunnah Nabi, kito wak gapo tek ngan Nabi, kito ingat gapo tek, ingat hari lahir ko, ingat hari hijrah ko, ingat peristiwa Isra Mi'raj ko. Ingat hok Nabi letih ati eh. Ingat hok Nabi penat ati eh. Hok Nabi royak kato kalu susung segalo kesusahe Nabi dulu tok sebeloh dacing, ambik kesusahe aku. Segalo nabi, ulama kato ribu nabi, 124,000 nabi. Ado riwayat kato 200,000. Pade ulul azmi, pade doh. Limo ore ngan Nabi, empat ore Nuh, Musa, Isa, Ibrahim. Puok ni pun berat cakap doh. Bab pengorbane anok, bab pengorbane isteri, bab susoh bini, bab lapa, bab sakit, bab mati, cukup lekak. Pah nabi lain lagi Bani Israel tu ribu nabi syahid keno bunuh. Beloh duo pun ado, masuk dale perut ike pun ado. Keno potong, keno pacung, syahid ribu-ribu nabi. Tapi Nabi tak dok syahid. Tapi Nabi kato kalu ambik segalo kesusahe puok ni tok atah timbe gelo, dacing-dacing neraco. Tok atah timbe gelo beloh ni, ambik hok aku kalu buleh timbe. Nescayo berat hok aku lagi. Hai Allah. Allah tak tahu ko ni? Ni taklimi ummah. Pengajare pado sayo dan kamu, muslimah, kaum ibu, wanita semuo. Susoh buku apo ni? Buku hati tu. Sebab tak dok syahid, demo nu syahid. Susoh gapo? Susoh duk fikir, tak apo, tak apo. Hari ni tak apo. Susoh hari ni tak apo, sene maso depe. Hari ni ore tak terimo tak apo, umat aku akan selamat. Hari ni ore beci tak apo, satu hari hidup, hidup seluruh kapung. Hidup seluruh Madinah, akan sebar sapa ke Yaman, sapa ke Urdun, sapa ke Jordan, sapa ke mano-mano tempat, tak apo aku lapa. Ni buku Nabi gatung batu perut ni. Ni buku sapa syahid gigi. Ni kasut lekak di tapak kaki gelomok ngan daroh ni. Wallahi umat. Nabi napok sapa nu, nok kiamat bilo nu. Gapo peristiwa napok, sebab tu hari ni alamat kiamat hok Nabi sebut eh. Nabi mari dio. So Allah kato supo Nabi tengok. Yo tak dok pelik. Hari ni kito nok tengok Mekoh, buleh. Pasal ช่อง Mekoh. Nok tengok Amerika, buleh. ช่อง Amerika ado. Maso ni Nabi dulu tak leh tengok oh. Nabi buke tengok satu zame. Zame lain pun buleh tengok. Lagi ake date Nabi buleh tengok. Syurgo nerako Nabi tengok nge mato kaso, Arasy. Ni berlaku peristiwo ni. Nabi gi ke Arasy nu. Pah maso satu zame Nabi tengok peristiwo hok Nabi hata Zaid, Ja'far, Abdullah gi di Urdun. Ulama kato Nabi tengok nge mato kasa ribu kilo. Hok kato Zaid syahid, Nabi duk tengok nge mato gitu. Nabi duk Madinah. Ja'far, Abdullah ibn Rawahah, Ja'far, Zaid bin Harisah, Ja'far bin Abi Talib. Tigo ore ni gugur syahid, Nabi menangih. Napok. Buko supo nge kito tengok dale Face, dale live tu. Wallahu a'lam lah, Nabi buleh tere pado tu lagi. Pah soro, kito kato hari ni, kito kecek speaker sapa situ yo. Tak dengar kok kabu tu. Tapi Umar radhiyallahu anhu duk di Madinah. Jemaah duk nu. Ribu kilo jugo ulama kato di bukit nu. Bele-bele duk teboh yo Umar kato, "Ya Sariyal Jabal." Eh, jemaah Sariyah naik ke bukit. Puak ni ce soro. Eh, yang soro pemimpin kito ni. Turut dio, ado kebaike ni, naik atah bukit. Tengoh-tengoh nok lakoh gi kok bukit tu, dengar soro naik atah bukit. Gapo? Umar napok doh nu kato ado musuh nok nanti bunuh puak ni. Hata soro gi ribu kilo, duk atah mimbar dale masjid. "Ya Sariyal Jabal." Tu kemajue Allah Taala bagi, tak ado pelik hari ni. Puak ni naik. Berapo lamo pulok puak nu kelik. Ore duk dale sejik tak reti, supo sayo duk kecek ni. Eh, naik bukit, naik bukit. Pehe dok? Tak pehe. Bilo pehe, puak nu kelik. Kato hari tu mujur dengar soro amir, dengar soro khalifah. Ka, kalu tak naik ni, puak ni cade nge anok panoh, cade nge alat untuk perakak siap doh. Tak selamat puak kami. Gino. Dengar soro khalifah kato naik bukit, kami naik, tengok kato ado perakak sano, sebeloh tu ado tunggu nok ati sere. Ore Madinah baru pehe kato, aku dengar nge telingo hari tu. Ku tak pehe, baru pehe hari ni. Wak apo duk kecek sore kato naik bukit, naik bukit. Soro sapa? Napok nge mato. Ini Allah. Tak ado pelik kemajue dunio. Allah bagi ke Nabi pun buleh. Hok Nabi napok sapa kehidupe kito lah ni, Nabi royak satu-satu alamat kiamat. Hari ni kito buleh raso. Alamat kiamat Nabi kato akan berlaku nah. Gapo lagi 200 lebih alamat kiamat. Tapi hok besa-besa beberapo perkaro. Ore mati rama. Dulu tak seko dulu. Sayo duk ngaji Praktum tu. Naik pak 1, pak 2, dengar ore mati sore lah kampung. Lamo-lamo sore mati. Tapi lah ni, pagi ore mati situ, pete mati. Mayat-mayat ko ngaji pondok tu kak. Tak ado berhenti. Buke ore jauh nah, kan ore kena belako, duo tigo ore sehari. Nabi kato mati. Hok lebih hebat lagi, ijtimai, mati rama-rama. Berlaku tumpah darah. Hok kito nok terimo nge akal tak leh maso dulu, lah ni berlaku. Pado hok Nabi hadis hok rapak sekali Nabi kato, akhir-akhir dekat nok kiamat ni akan buleh tengok anok-anok derako pado ibu bapok. Kito tak seko ni anok lah, dio tak derako pado ibu bapok dio. Kamu buleh tengok anok-anok tino yang buat hambo nge mok dio. Au kama qal, ado hadis Nabi. Dekat-dekat nok kiamat ni, anok-anok daro semuo tu dengar. Jago-jago sikit, beringat sikit. Kalu mu napok anok daro ore tino, anok-anok tino kamu ni, dio buat hambo nge ibu-ibu dio, yakinlah kato kiamat sapa doh. Tunggu peretoh kato nok hancur, nok gulung bumi langit rutuh ke, bule bak laut terbakar tubik api. Hok tu hari berlaku doh. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Tu kiamat. Iza syamsu kuwwirat wa izan nujumun kadarat. Tu hari hancur doh. Wa izal biharu sujjirat. Tu hari kiamat doh. Tapi rapak kiamat sapa bilo? Apabilo kamu tengok anok tino wak hambo nge mek dio. Kapung mano ado mace ni? Kapung tu kiamat doh. Duk tunggu peracur yo. Kapung mano ado anok-anok jate hormat ke saing lebih pado pok, tunggulah kiamat duk likung doh. Nok nanti dengar peretoh Allah Taala yo kato peracur. Kullu man alaiha fan. Hari tu fana, luruh nge bule bite matohari. Peracurnyo langit bumi, gulung, rutuh, terbakar, hancur. Hari tu hari perentoh. Tapi gambar kiamat sapa bilo? Ni alamat hok dekat. Nabi kecek bilo? 1000 tahun lebih doh. Sapa doh lagi? Cek masing-masing. Nok selamat buleh, nok tolok tak leh, sayo royak awal ni deh. Pah Nabi duk fikir ni, hok Nabi tengok kato berlaku, berlaku, nok wak mace mano. Duk serabut ke umat, sapa kato nok kecek hal Nabi male ni. Ore cerito lain, ore duk royak belako, sayo royak ni. Nok kamu takluk nge Allah, takluk nge Rasul. Kasih pado Allah, cinto pado Allah. Serabut hak umat sapa lupo diri sendiri. Buke lupo, tok dek, ore panggil muakhirat, tok belake anok, tok belake cucu, tok belake isteri. Mano tok belake isteri? Maaf dek ore tino dengar baik-baik. Nabi kasih ke bini, kasih ke anok, kasih ke cucu. Lebih pado kito kasih ke bini kito, cucu kito lagi. Lebih. Tapi wak po Nabi jong terlupo tak de, buke tok terlupo nok royak keno. Kelimoh pesing tok belake, tok belake tu. Duk utamoke umat takut tok napok ni, hok tok napok lagi ni. Mano kato tok belake? Aisyah kato aku duk tengok anok bule. Tak dok nok royak apo ke Nabi, tengok anok bule. Tengok dapur, tak dok make ne lagi. Tigo kali tengok anok bule, ulama kato 2 bule berturut-turut. Hai, mudohnyo baye, mudohnyo ceramoh, mudohnyo baco kisoh. 2 bule tak dok make, cubo kamu ok buleh 3 hari. Bule poso tu kito gelepah nok wi lepah bangak-bangak. Ado cukup lekak poso kito ni, poso tukar maso make. Buko poso tu kito at เต็มที่, sahur tu kito cubo make nok bangun tok leh. Takut lapar. Tapi rumoh Imamul Anbiya, riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Aku tengok anok bule, aku tengok dapur, aku tok wasak, sebab hanyo make gapo? Air sejuk nge buoh tama. Buleh duk ke? Kito buko poso buoh tama buleh duk ke? Ngepek riuh baloh nge bini mu ni tok jadi apo langsung. Aku lapar sehari, ambik buoh tama aku buko poso. Sepete je tu sebule kace-kace, Aisyah 2 bule. Rumoh sapo ni? Rumoh Imamul Anbiya. Tue duk mano? Suami duk mano? Duk gaduh nge umat. Pah nge cucu pulok. Hok berlaku tak dok make rumoh Fatimah ni, cucu Nabi Hasan Husin. Fatimah sapo? Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi gapo berlaku? Maso Nabi gi ziaroh Fatimah denge Hasan, denge Imran bin Husain. Ketuk pitu, "Assalamualaikum." Fatimah jawab sale. "Ayoh mari ni, berapo ore, bah?" "Mari nge sahabat." Fatimah kato, "Kalu bah, jange masuk." Gapo? Nabi buleh masuk rumoh anok. Sahabat jange masuk. Buku apo? Sayo tak dok perdoh ni. Tak dok kain nok tutup aurat. Maknonyo duk dale rumoh maso tu. Maaf dio, sayo nok royak kisoh-kisoh tente peristiwo yang Allah duk tengok setiap maso, setiap keadae, dengar, napok, tahu. Taklim umat. Ni Allah pesahe, ni Nabi buat, ni kijo Nabi, ni fikir Nabi. Wallahi, billahi, tallahi, demi umat. Agamo untuk umat doh. Kalu zame dio ni cukup doh. Tok cukup apo, Allah royak dale Qure, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum, wa raditu lakum." Lakum ni puok ni. Maso Nabi, maso sahabat tu, buke kito. Islam Madinah. Tengok tu, dio kaca teke. Islam Madinah. Pah Nabi duk Madinah. Cukup doh, kaca gapo lagi? Setiap kesusahe Nabi untuk umat, wallahi, kalu untuk zame cukup doh. Ribo tange doh. Mewoh buleh doh puok kito, perhiase, jangok, come. Mewoh hebat, Tuhe redo doh. Pakai kereto kudo, wak nge mah buleh doh. Wak katil mah buleh doh. Buat bangune besar buleh doh. Tapi dok. Duk tu, maso tu, 2 bule dapur tok wasak. Gi ziaroh Fatimah. Fatimah tu, apo ke? Ado sore duk luar. Masuk mari, Allah. Ulama kato Fatimah duk nerak dale rumoh teke perut. Kenapo ni, wahai puteriku? Lapar bah. Lapar ayoh. Tak dok make ko? Tak dok. Suami duk mano? Ni agamo tu tue. Nabi tok kato gapo. Bohke hari menikoh Nabi biaso royak ko Ali, Ali. Fatimah hati aku nah. Fatimah ni hati aku, jiwo aku, nyawo, kekasih. Jago molek, jago molek Fatimah. Hari ni kito silap pehe banyok ni, jago di sini maksud gapo? Jago agamo. Kalu pehe serupo kito, siap Ali keno maki doh ni. Sapo wak Fatimah luko hati, sakit hati, susoh. Oghe tu wak wi aku luko hati. Tapi berlaku Nabi tengok ngan mato duk menera. Hasan Husin pulok duk gelepar, ngakok ongak-ongak dale rumoh. Apo ni? Tak dok make bah. Nabi dukung dekat anok dio masuk jari, ulama tu. Masuk mukjizat jugok Allah Taala wi tubik susu. Hasan Husin kecik lagi kau tu duk isap tange Nabi, tubik susu kenye tok peluk. Wallahi demi untuk umat. Duk satu kali, duk susoh gitu. Satu kali lare oghe-oghe royak tu, maso ni jange piyo mari dale bilik nah. Nabi duk ado tetamu, malaikat mari. Nabi tok sebik oghe masuk. Duk sekejak Husin mari, ungga mari, tak ado nok sekat masuk. Oghe sekat tu Nabi lare, biar dio. Cucu hok yo kasih. Masuk dale bilik. Sekejak yo masuk dale bilik Nabi, bunyi soro menangih. Tepik derah sekali. Nabi tak biaso teriok derah. Tapi hok ni teriok derah. Khodo yo hungga gi tengok Nabi duk dakak cucu. Gapo ya Rasulullah? Gapo ya Rasulullah? Kato, kenapo, mace mano aku tak menangih? Sakni tetamu mari Jibril. Mari royak kat ku, mari cerito kat ku. Kato cucu aku berduo ni akan disyahid oleh tange umat ku. Hai, hai, hai. Nabi kasih ke cucu ni sapa kato Nabi keteboh atah mimbar, cucu lalu kok masjid, Nabi turun mimbar, gi dakak cucu wak naik atah mimbar, ado kisoh. Ado sejaroh. Kito ado ke? Kito hari ni tak soh kato duk teboh. Semaye kalu cucu mari kelepe reboh guling. Jauh oghe nok semaye cema najih. Nabi sallallahu alaihi wasallam cucu naik atah palo le semaye, jong tak akik palo sujud panje. Buku cucu. Sebab tu apabilo berito cucu nok mati tu, Nabi teriok. Dakak teriok, hai umat aku nok pacung. Cucu Nabi duo oghe ni keno racung sore, keno pacung sore. Hasan keno pacung, Husin keno racung. Hasan keno racung, Husin keno pacung. Mati ngan racung, mati dengan potong tekok. Nabi teriok tu, sahabat tengok nyanyo, "Ya Rasulullah, tukar, ha? Mitok ngan Tuhe, mitok ngan Allah, ha, suruh tukar takdir. Takdir buleh tukar, hok berat jadi ringe buleh." Bahkan Nabi ni tak dok gapo doh. Aish ma syi'ta. Ya habibi, aish ma syi'ta. Mu nok gapo, ikut mu nok. Ku nok wi belako, mitok. Tapi Nabi tak mitok. Nabi kato gapo? Dengar hok sayo royak kato untuk kamu dan kamu dan kamu dan kamu dan sayo. Nabi kato gapo? Aku relo peristiwo ni, ku relo berlaku atah cucu aku. Tapi doa aku tak tukar samo sekali. Doa aku nok taruh untuk umat aku. Dengar pemudo wairun hok duk luar masjid, dengar muslimah, kito wak gapo katik ngan Nabi, kito wak gapo katik ngan sunnah Nabi, kito wak gapo katik ngan agamo hok Nabi letih ni. Nabi jong tele air mato, jong tele perasae tu. Tak apo ku, Allah kasih ke cucu. Sayo tak dok cucu lagi. Kamu tanyo hati kamu muslimin muslimat. Cucu saloh oghe mai royak keburuke, kito raso nok murih doh. Duk gaduh ngan cucu aku. Hok saloh tu. Tok ime kato, "Pok cik, jago cucu molek napok pelik." Tok nebe kato, "Ayoh, jago cucu molek napok tak reti budak oh. Duk gaduh ngan cucu ke." Walaupun saloh kito pun kito jago ni cucu. Imamul Anbiya tak leh jago ko? Duk keteboh turun mimbar dakak cucu, tapi ning tak leh tukar ko? Nabi taruh duk. Oh, buku kalu tukar hari tu, Nabi dulu doa Tuhe wi mustajab hok Allah Taala tak tolok sore doa. Ambek lah mu nok gapo, tapi dulu ngan panah sakit hati oghe buat ni peracun kaum belako doh. Tapi Nabi jong dok. Maah ya Allah, maah. Sapa hok ni hok habih terik doh, hok teriok mengalir air mato ni. Sahabat kato tukar. Tukar takdir buleh jangan berlaku. Nabi kato tidok. Doa aku nok taruh ni. Tu Nabi duk nengung. Kerana nanti hari bilo Allah Taala takdir akan berlaku ngan cucu, akan keno racung, akan keno pacung. Hai cucu Muhammad, cucu Habibullah, cucu Imamul Anbiya, cucu kekasih Allah. Allah duk tengok ni, Allah tahu ni, Allah semuo. Nabi duk nengung. Tak ramai mano lah Nabi kebiasae sifat dio doh, jare nok senyum. Jare nok senyum. Jare, buke jare nok suko ramai tu. Senyum tu sentiaso sifat Nabi, silap sayo silap kecek. Senyum tu sentiaso sifat. Tapi lepah pado tu kebanyakke dengung. Dengung buku gapo? Kasih ke anok sudoh, kasih ke cucu sudoh, tapi hok lebih pado tu apabilo berlaku mari hok akhir Nabi nok tinggal tu berlakulah. Jibril mari semulo denge Izrail, tigo malaikat. Tengoh-tengoh Nabi duk mendengung. Jibril kato, "Muhammad, aku mari nge Malikil Maut." Duk luar. Allah suruh tanyo lu, kalu izin masuk, tak izin tak wi masuk, duk luar. Izrail kato, "Jok tugah kijo aku hari ni. Sore ni tak leh masuk dale rumoh ore lain, sapa maso aku gi ambik. Tapi hok ni Tuhe tak wi, Allah tak izin. Keno tanyo dio ni, 'isy ma syi'ta. Gapo ado buku, gapo ado hal gapo?" Jibril kato, "Allah suruh mari tanyo. Nok mati dok? Nok sedio, sedio dok nok kelik? Nok mati." Mati ni hadiah nah, buke bendo pelik di sisi Nabi ni, buke takut ke mati. Sebab mati buke Nabi sajo. Ore berime ni, setiap ore berime amal soleh, mati-mati ni hadiah daripado Allah Taala. รางวัล, tuhfah, hadiah. Kito hari ni takut ke mati sebab kito takut amale kito tak cukup. Pah kito kasih kepado bendo-bendo kito duk milik. Siap lah, saye lah, takut lah hok tu. Tapi ore berime tak takut. Sahabat-sahabat tak takut, boh mati tu jayo. Keno anok panoh jayo, keno lembing jayo. Kade-kade tak ade nok sebut kelimoh. Jayo, doh Nabi kato jayo, kerano agamo jayo. Puok kafir Quraisy tengok here. Apo puok ni? Mati jayo, tak pehe, tanyo ore lain. Geno puok mu sore-sore berjayo, berjayo? Dio kato, yo napok kehidupe akhirat, dunio tempat susoh. Sene, tak dok susoh dio lepah ado ni balah nikmat. Oh, gitu lalu sabit kasih ke mati lebih pado hidup. Sobat kasih ke mati lebih pado puok kafir Quraisy suko ke arok lagi bandingnyo. Sebab maso tu puok kafir ni dio suko arok, minum kayo mabuk duk nge arok. Sahabat kasih ke arok kok dulu, belum Islam. Tapi apabilo masuk Islam, berime, suko nge mati ni suko sebab ai, jauh kito. Napok dok ni? Kasih ke mati. Sebab tu mati Nabi, tak dok gapo, takut gapo. Rehat doh lah. Tuhfah. Sahabat tu รางวัล doh, pah Nabi lebih lagi. Tapi Allah Taala tak panggil kelik. Tak ambik nyawo, malaikat tak wi ambik nyawo. Allah tak wi malaikat ambik nyawo kalu tak izin. Sebab wi ke dio maso yo nok wak gapo. Yo tahu kato kekasih aku sore ni hanyo pikir umat dio. Saye ke umat, sebab tu sayo royak kato kasih Nabi pado kito tak dok banding dale dunio. Hai umat Muhammad, adik-beradik sayo muslimin muslimat, ore kapung, pemudo, pemudi, tanyo hati kito masing-masing, kito wak gapo ati? Kito jago gapo agamo Nabi, kito gapo agamo Allah, kito bino gapo kato tente sunnah Nabi. Peristiwo kito duk dengar lepah-lepah doh. Apabilo malaikat Jibril kato gitu, Nabi kato, kalu gitu, nok pikir, nok putus sayo tok leh. Lepah tu, napoklah anu. Nabi tok tanyo nge kecek pe. Nabi tanyo nge mato. Supo nge tunjuk mato kato, nok jawab tok leh. Lah anu. Soalan kecek nge mato nge Jibril. Jibril pehe doh kato, Nabi tak leh wak putuse. Jibril kato, Muhammad, Allah nok jupo ni. Allah duk tunggu ni. Allah sangat-sangat nok jupo denge engkau. Ha, tu ore panggil teke lah. Nok putuse tok leh, seroh ke dio, tapi royak berat sikit, ore panggil teke so. Allah nok jupo, pah dek Allah nok jupo, Nabi pun, yo, kalu gitu, ambo sedio. Aku sedio untuk kembali kepada Allah, untuk mati sedio lah. Kalu tak sedio, 1000 tahun Nabi buleh hidup nah. Supo Nabi Nuh pun buleh. Lebih pado tu pun buleh. Mugo Allah royak sendiri, "Ya Habib, 'isy ma syi'ta," ikut mu nok. Kehidupe kayo umur 1000 tahun buleh. Tapi hari tu apabilo Allah tanyo, malaikat teke kato Allah nok jupo, Allah duk tunggu, Allah nok jupo sangat-sangat ni. Nabi kato, kalu itu aku sedio, Jibril. Jibril pun royak kato, Muhammad, kalu gitu aku pun kali terakhir aku tak mari doh. Sebab tugah yo mari wahyu ke. Hari ni apabilo mu tak dok, engkau tak dok, aku habih kijo. Hok sayo duk kaca royak cerito panje ni, nok royak hok ni, hok Nabi soal. Nabi kato, Jibril, aku mitok satu soale. Nabi duk dengung buku gapo ni? Buku berito Hasan Husin nok mati, cucu nok keno syahid. Kalu mati biaso tak apo lagi. Mati keno wak nyanyo. Hasan Husin ni mazlum, keno zalim. Ore paco. Tike nge pede pulok. Nabi tahu bih berito hok nok berlaku hok tu lah. Tapi hari ni Nabi nok tinggal cucu dok hidup lagi. Hai, cucu aku nok berlaku. Aku tak dok. Kalu kito ado buleh caro-caro mayat, semaye mayat tak apo doh cucu. Kito lah semaye mayat, Nabi buleh semaye mayat pado Hasan Husin, tak dok gapo. Tapi ni, berito dok dale bengai dale palo. Ni Jibril mari royak kato Allah suruh kelik panggil doh nu. Izrail dok tunggu nok ati mek nyawo. Gapo hok Nabi serabut lagi? Buke cucu doh. Okey, ni sayo nok royak atas sayo dan kamu. Hai muslimin muslimat, umat Muhammad, adik-beradik sayo. Renunglah, renunglah, fikirlah. Nabi kato gapo, Jibril, gi tanyo Allah. Aku tinggal, aku mati, lepah ado aku mati ni, umat aku piyo nok jago? Nabi tak dok sebut sahabat nah. Sahabat aku, kalu sahabat Hasan Husin masuk sahabat cucu lagi deh. Ali, Umar, Abu Bakar, Usman, sahabat. Tapi Nabi kato umat aku, sapo dio nok jago? Hai Allah, hai Muhammad, hai Habib, hai Muhammad, hai Mudassir, hai Muzammil. Hok Allah Taala dok panggil dale Quran, kasih kito ni, kasih pado umat ni. Sapa kato nok mati dok fikir lagi. Terlupo kato cucu nok mati, cucu nok keno pacung, nok keno racung nu. Jibril, soal lagi ke umat berat. Tanyo Allah, umat aku sapo dio nok jago? Jibril, tak apo, aku nok jago, aku jago. Aku nok tanyo. Gih. 600 sayak je terbe gi nok lamo mano. Satu sayak tu maghrib masyrik tutup dunio, doh selimut dunio nge satu sayak. Pah 600 cubo kito bayangke. Pru. Mari pulok, pru. Jibril kato gapo, Muhammad? Allah bagi jawab doh. Lah nu. Allah kato, tak soh bimbe umat engkau. Aku nok jago sendiri. Allah jago, cukuplah umat ni. Wallahi, hari ni Allah jago sayo, hari ni Allah jago anok mudo kito, hari ni Allah jago pemimpin, hari ni Allah jago เยาวชน, hari ni Allah jago kaum ibu, hari ni Allah jago ayoh, hari ni Allah jago umat. Mano jago? Ni, kito dok sega dega ni. Kalu gitu ore dulu pun Allah jago. Tak samo. Ore dulu berdoso, Allah ลงทัณฑ์, ore panggil turun azab. Derhako ke Tuhe, Bani Israel jadi babi atah dunio ado, jadi kero atah dunio ado, jadi batu ado, huje api baka pun ado, tegele di bumi selalu pun ado. Mace-mace jadi. Tapi umat ni, tak dok lagi ore jadi kero. Demo kato jadi beruk putih baru ni kawase mano tu? Buke tu. Buke ore. Binate, asal-asal binate, umat ni tak jadi. Allah akan jago sebab Allah janji sendiri. Buleh jadi kito tak berdoso, kito juruh. Buke doso besa. Ore nok jadi kero ni buke doso besa. Langgar perintoh Allah tu berdoso doh. Bani Israel jadi kero buku gapo? Zina ko, kaya ko, curi ko, bunuh ore ko, mabuk ko, judi ko, duit bungo ko? La, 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 la. Igak ike hari hok Tuhe lare. Allah kato jange igak hari Sabtu, yo tak igak, yo katok jale igak hari Ahad. Tu pun yo tak igak, yo kada katok jale sikik, kiah nge otok dio hok make langit tu, hok make al-manna was-salwa tu. Yo kerak jale ike, ike tak leh turun ke lauk, hari Ahad yo ikat. Yo sekat jale hari Sabtu. Silap situ so yo Allah buat wi puok yo satu kaum jadi kero habih. Pah kito hari ni anok mudo, wak gapo? Sayo tak dok kato nah. Pemimpin dok wak gapo? Ibu ayoh dok wak gapo? Anok-anok dok wak gapo katik? Sayo tak kato pun. Allah kato di awal lagi doh, kullu bani Adam khatta'un. Saloh belako buat kamu ni, sayo kamu saloh belako. Keno tak jadi kero. Hok ni hok sayo royak awal tadi limo kali qalu, ha, tunggu ya Jibril. Wahai malaikat aku, jange tulih. Ni hok sayo duk kecek ni, ni hok kamu buleh duk belajar ni, ni hok ayoh ibu buleh duk perok anok molek-molek ni. Sebab Allah caro, Allah jago. Jago di sini matlab wi maso, wi okak, wi peluwe. Hai ayoh ibu dengar baik-baik. Allah wi peluwe kito, terbiahlah anok-anok caro agamo. Pemimpin kapung, didiklah umat kaum ore kapung ke arah perintah Allah, sunnah Nabi. Allah buko jale peluwe tigo empak kali tak apo lagi. Bawo umat pado taubat, bawo ore kapung pado masjid, bawo anok-anok pado taat, bawo isteri pado agamo. Lo jolok toyok, apo ni? Tolokkan, tolokkan, tolokkan. Jadi semangat, jadi asbab kebaike pado suami, kepado aroh agamo. Ore tino semuo denga. Berapo perkaro jo hok Allah, hok Nabi kato molek dale dunio ni? Afdal, pemberie Allah, afdal. Berapo perkaro yo? Lisanun dzakirun so, wa qalbun syakirun duo, zaujatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi. Wanito semuo, ore tino muslimah, kamu keno jadi penyokong masalah anok-anok kamu beriman, beragamo, jadi asbab kebaike pado suami kamu. Jange jadi letenge. Jange jadi asbab berik, ore panggil banding serupo kito ni. Tange tak kayuh, tahe kaki. Musing perahu. Sekada tak kayuh tu berak doh, ore jate dok kayuh, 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 nok bawo anok nge isteri gi sapa darak, gi sapa mardatillah. Kalu tokse kayuh, jange tahe kaki. Tapi hari ni banyok mano wanito-wanito muslimah gadah kaki suami di segi kijo agamo. Wanito-wanito ni jadi asbab kebaike besa nah. Tidok sajo Nabi tak sebut kato afdal dale dunio ni pemberie Allah ore tino hok afdal. Riwayat Hadrat Umar radhiyallahu anhu, lepah pado nikmat iman, ore tino salihah. Denga muslimah rama duk depe sayo ni. Maksud sayo riwayat kisoh tarikh nok wi kito ingat pado Nabi, hok Nabi duk fikir ni. Allah jago kito doh, jago kamu wanito muslimah, jago anok-anok kito ni. Anok kito tak biaso derhako ko, tak biaso silak ko? Silak. Tapi wak apo? Ukat peluwe pado kito semuo, peluwe, buko peluwe. Masjid ni mace mano ni kito nok penuh? Fikir pemimpin. Anok-anok daro hok duk takdok hargo. Maaf sayo sebut kelimoh berak, takdok hargo. Sungguh. Duk pelekeh diri sendiri. Sebenarnyo ore tino ni, Allah buat mutiaro dale dunio. Jangok dunio denge ore tino. Maha dunio nge ore tino. Hadrat Umar kato lepah ado ime ore tino salihah. Dunio ni duk jago nge ime. Ime duk jago dunio, sebab Nabi kato ado ore berime sore dunio tak kemak. Habih ore berime bilo dunio maju, ore pangkat tinggi, ore kayo ado, ore bijok cerdik, tapi ime takdok. Hari tu iza zulzilatil ardu zilzalaha. Hari tu idza syamsu kuwwirat. Hari tu wa idzan nujumun kadarat. Hari tu wa idzal biharu sujjirat. Baka lauk luruh bumi, langit bumi digulung. Hari takdok ore berime. Ni hargo ime. Tapi lepah ado ime gapo bendo maha dale dunio? Zaujatun mu'minatun. Ore tino mukminah, ore tino solihah. Sebab ore tino solihah sore lebih baik daripado 70 wali dale dunio ni. Ore tino jahak sore, takdok agamo sore, lebih bahayo daripado ore jate hok jahak 1000 ore. Ore tino sore yang bowok diri dio cerumuh ke aroh tak baik, dio buleh tarik ore jate pak ore bersamo nge dio dale nerako. Pertamo suami, ayoh dio sendiri. Tak cegoh, tak aja, tak didik agamo. Yang keduo, lepah pado menikoh suami dio tu, tak piping dio ke aroh agamo. Yang ketigo, kakok jate dio tu. Adik ke kakok dio hok jate tu ado kuaso atah ore tino. Keno royak kebaike, royak agamo, piping ke aroh yang bena. Yang keempat, anok jate tu. Anok jate keno tanggungjawab jugok nge mok, keno herek mok kepado amal agamo. Ni ore tino. Pah kalu ore tino jadi baik, anok akan jadi baik, suami akan mudoh kijo agamo, suami akan semangat. Sepo-sepo sahabat dulu. Meme lah Zaid bin Harisah, Abdullah bin Rawahah, Ja'far bin Abi Talib gi di Urdun. Tapi sapo yang jizbah, bagi jizbah? Nuh, Asma binti Umais. Ore tino nuh. Meme hok sapa hidayah ore Yaman dapat beragamo denge Saidina Ali karramallahu wajhah. Tapi sapo jadi pembantu? Sapo jadi asbab Ali jadi hidayah? Fatimah binti Muhammad, ore tino. Denga wahai muslimah, kaum ibu wanito kamu. Napok kamu ribo anok, napok kamu duk dapo. Tapi kekuate Islam Allah guno ore tino belako. Maaf deh, kait denge sunnah Nabi sayo kait sebut ore tino sikit. Sebab Nabi kasih pado wanito. Menghargoi ore tino. Sebab ore tino jadi kekuate dale Islam. Hok sayo royak kato Allah janji nge Nabi kato aku nok jago. Hari ni Allah jago. Kito keno menghargoi lah Allah jago ni. Secepat mungkin kito keno beloke agamo Allah. Secepat mungkin muslimin muslimah kito keno pelukkan sunnah Nabi. Jange wi keluar dale kehidupe kito. Jange wi terpecak daripado anok mudo kito, anok daro kito. Jange wi keluar daripado kapung kito. Jange wi tubik daripado amale masjid kito. Sunnah, sunnah. Man ahya sunnati, man ahabba sunnati, faqad ahabbani. Hadis lain-lain dua ni. Tapi saya nak hok tu faqad ahabbani. Kasih Nabi yang sebenar. Hiduplah tuan-tuan, hiduplah umat Muhammad. Kasih sayanglah antara satu sama lain. Binalah masyarakat kita ke agama. Sebab Nabi puroh segalo perasaan dan hok kato berat pada orang lain perasaan hati tu. Cucu aku pun kasih, tapi umatku utama lagi. Umatku akhir zaman nak sampai kiamat. Umatku macam mana? Hai ummati, hai ummati, hai ummati. Bukan masa Nabi nak mati. Lepas pada mati di padang mahsyar nanti pulok, sore je tuan-tuan. Muslimah anak dara, pemimpin rakyat, วัยรุ่น เยาวชน. Hari ni le kampung kita, kalu orang hok kita boleh tupe deh, kita ingat lama, kita tak tinggal orang ni. Kalau kita susah, dia tolong kita. Tok nebe baik, tok mene baik, gapo baik, orang hok tolong kita, kita ingat lama, kita tak tinggal dah orang ni. Tolong kita. Keluarga mano hok biasa jadi jasa dengan kita, kita tak tinggal dia. Jasa dia dengan kita. Tapi ingat nah, hok tak tinggal kita sampai kiamat pun, sampai pintu syurga ni. Imamul Anbiya, hok saya duk kecek dekat nak 2 je ni. Hok saya duk bicara ni. Masa orang duk dalam kelam kabut di padang mahsyar ni, ya nak tupe sapa di akhirat? Semua tupe Nabi. Allah buat rancangan sendiri cari Nabi sore, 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 sore. Jak daripada Adam, 1000 tahun sore, ulama kata. 1000 tahun sore Nabi. Pas nak sapa ke Nabi kita, habis. Dahsyat tu. Tapi Allah nak royak juga kata, nih kekasih aku, nih Nabi kamu, hok kamu Allah bagi jadi pengikut dia. Hok Allah hadiah Imamul Anbiya kita ni. Orang lain kata nafsi, Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ismail, Ishak, Zakaria, Yahya, Isa, Musa, semua tubik soro nafsi 1000 tahun sekali-sekali ni. Ya Adam, tolong kami. Nafsi, aku salah. Nuh kata, nafsi, aku salah. Musa kata, aku bersalah. Isa kata, aku bersilap. Nafsi, nafsi. Tak leh tupe sore apa. Ayah ibu tak kena royak. Hok kasih atas dunia ni ibu lah. Hari tu dok, bukan ibu kita saja. Ibu Nabi ngan Nabi pun tak leh tupe. Isa ibnu Maryam. Isa kata gapo? Perkataan Isa kata nafsi. Bukan ngan kita. Ngan mok dia pun nafsi. Mok dia kata nafsi. Yakub, Yusuf nafsi. Dua ni, dua beranak ni. Nafsi. Tapi ada sore-sore saya duk kecek-kecek ratus kali saya bayar hok ni, muzakarah hok ni ni. Setiap tempat. Nak wi ingat ke Nabi, nak wi kasih ke Nabi. Sore-sore dalam padang mahsyar seluah tu. Boh sampai situ, ada bunyi. Apabila gi jumpa Nabi tu, Muhammad, tolong ha. Kata kan, puak duk padang mahsyar ni, puak hok kena berat-berat. Duk dalam kubur lagi. Ya Allah, buat putusan ha, kiamat cepat-cepat ha, tak rak tak tahan dah dalam kubur ni. Ngan ular, ngan panah, ngan sepik, ngan gapo tak tahan dah, bakik ha. Neraka-neraka gi buat putusan. Pah, Allah Taala berlaku kiamat, bakik di padang mahsyar situ teruk berkali ganda pula. Ha, hok tu teriak tu. Menangis lenggok ke langit belaka, hari ni neraka ke syurga. Tapi dengan dahsyat di padang mahsyar, cepatlah buat keputusan ha, tok seduk sini. Hingga belafaz setengah kata neraka ke neraka lah. Dia tak tahu kata neraka lebih berkali ganda lagi. Situ minta syafaat dengan Muhammad, tolong ha, tolong ha. Situ Nabi sujud. Ni hok Nabi jong, hok saya royak kisah jok awal sampai sini. Hok Nabi jong cucu syahid, pacung dan racung. Hok Nabi jong Hasan Husin syahid. Hok Nabi jong Fatimah kuru kering. Hok Nabi jong Aisyah dapur tak berasak. Hok Nabi jong batu ikat perut Nabi sendiri. Hok Nabi jong tidur gelisah tak jenera. Hok Nabi jong gelomok dengan darah. Hok Nabi jong gelomok dengan najis. Wallahi. Ni. Untuk hok สุดท้าย nuh di kiamat esok. Sujud selalu apabila umat mencari. Bro. Allah kata, "Ya habibi, irfa' ra'saka Muhammad." Kekasihku, tak panggil Muhammad. Allah tak biasa panggil Muhammad sekalipun, Ahmad sekalipun. Allah panggil Muzammil, Mudassir, Yasin, Taha, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya habibi. Hari tu kato, "Ya Habib, irfa' ra'saka." Akek palo mu, sujud apo ni? Mu akek, bangun, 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 akek palo. Minta, aku nok bagi. Kecek, kecek, aku nok dengar. Nabi kato gapo? "Ya Rabbi, ummati, ummati." Hai, zalim mazlum duk lah tu. Umat aku pemuda, umat aku pemudi, umat aku muslimah, umat aku wanita, umat aku kaum ibu, umat aku ore meniaga, umat aku pemimpin, umat aku kena zalim, umat aku mazlum, umat aku zalim, umat aku hok kaya, umat aku, hai, hai, umat. Hari ni hok kito duk tengok pemuda tak dok hargo, ore duk sepak separuh bola, anok daro ore duk koyok pakaie separuh plastik, ore duk seh pakaie. Tu umat Nabi belako tu, Nabi teriak belako tu. "Ya Rabbi, ummati, ummati." Allah kato gapo? "Muhammad, habibi, pintu syurga buka untuk umat kau." Ulama kato 3 farsah. Lebih kure 500 kilo. Untuk umat ni pintu syurga. Di situlah pisik tu, ore panggil syafaat Nabi hok ni, masuk belako, berduyun-duyun. Berduyun-duyun, berpuak-puak. Jange duk kato puak kito masuk syurga, puak demo tak masuk syurga. Jange kato puak tu nerako, puak ni syurga, puak ni nerako, kito syurga, ore nerako belako. Syurga ni ado berpuak-puak. Berduyun-duyun. Syuhada, solihin, muttaqin, zakirin. Yo ado belako solihin. Berduyun-duyun, ado ore hok mengajar ore, ado ore suko be. Ore be 12 tahun jamin syurga. Ado ore hok syahid, ado ore ulama, ado ore alim, ado ore ngaji Quran, ado ore suko zikir, ado ore jago takbiratul ula. Mace-mace ore ni. Ado ore tino hok suko bantu agamo, ado ore tino taat, puak taat duk mano weh, puak meniaga tak tipu ore duk mano, puak pemimpin yang adil ado jugo berduyun-duyun. Mari, mari, mari. Puak meniaga, mari, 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 mari. Puak meniaga hok tak meniaga bendo hare, tak tipu ore, tak kecek bohong. Berduyun-duyun dale syurga. Tapi ado gak malaikat sekat. Sapo? Nabi kato, "Buka, ya Jibril, bukalah umatku ni." Malaikat kato, "Muhammad, meme umat mu. Tapi puak ni tak dok kesie belah. Puak ni tak dok pikir gapo, duk hari-hari ribo tange. Yo tengok yo ore mudo dale kapung dio duk kerah mato cekek tekok mok, kade-kade gode mok depe mato. Tak dok kato gapo, tak dok wak rancange gapo, pemimpin tak dok pikir gapo nok wak rancange, kade kapung dio ore baco Fatihah tak reti belana lagi. Anok daro tak reti perdoh banyok lagi. Puak ni tak dok ribo, tak dok pikir gapo, duk hari-hari ko duk kiro hok dio yo. โครงการ กิจการ รายการ. Anok mudo duk soyok pakaie demo, anok วัยรุ่น duk jadi woh bola ore pakak sepak situ, jijok situ. Daroh ore Islam seluruh dunio duk jadi air sejuk hari ni, ore simbo mai, tak dok piyo pikir. Puak ni, puak ni. Agamo hok sapa ke dio tu mu gantung batu perut ke? Hasan Husin syahid ke? Fatimah tak dok makene ke? Aisyah dapur tak wasak ke? Tapi puak ni sapa yo milik agamo doh, masjid ado doh, ore tak semaye pun tak apo. Al-Quran ado doh, ore tak ngaji pun tak apo. Perdoh ado ikut nok pakai tak seh pakai, anok daro koyok pakaie. Puak ni tak dok titik air mato. Buke titik air mato, keruk dahi pun tak dok denge Islam, denge sunnah Nabi. Hok tu lah hok bahayo sekali. Nabi kato gapo, "Jibril, hambak puak ni wi jauh pado mato ku. Hambak puak ni, halau puak ni." Saudaro muslimah, kaum ibu, wanito, adik-beradik sayo, hari ni peristiwo hok sayo duk bicek ni, nok royak wi kito ingat pado jaso-jaso. Tok nebe kito tak lupo tulung anok kito sekali. Tok mene kito tak lupo sapa bilo-bilo tulung kito sekali. Nayok kito tak lupo ore tulung kito. Biaso syafaat, biaso tulung anok kito duk ado susoh, biaso bantu kito dale keadae suasano duk dale tegele maksiat. Tulung, tulung, tulung. Tapi Imamul Anbiya tulung jak maso hidup kito tak beranok tulung doh. Tulung gapo? Ya Rab, umat aku piyo nok jago. Sebab Nabi tawar ni kito duk hidup ni, wallahi. Kalu Nabi tak mitok hari tu, sayo tak leh kecek ni. Jadi kero ke jadi gapo tak tahu. Silap hari-hari duk. Tapi Allah maah, maah, buko jale, ให้โอกาส. Pemudo semuo, kembalilah kepado Allah. Pemimpin semuo, bawa-bawa rakyat kepado agamo Allah, pado sunnah Nabi. Muslimah, kaum ibu, didik anok pado agamo. Tak lambat laung. Hok Nabi royak ke Aisyah hari tu, royak ke Fatimah, royak ke Zainab tu. Wahai puteri aku, tak lambat lah. Insya-Allah, so bimbanglah hari ni gapo nok jadi, ayoh susoh tak apo. Satu hari ni, hok ayoh pikir, hok ayoh kijo, hok ayoh bawa ni, akan sapa setiap boh rumoh. Sapa doh kito ni. Tapi kito nok wi kamil akmal hok Allah iklan di Madinah hari tu. Ni pakak duk pikir, tok ime pikir, tok nebe pikir, jawatankuaso kito, kapung kito semuo pikir. Pakak peroh pikir sikit sore. Lagi dan lagi, male ni pun habih cakap doh. Sayo tengok mencukupi doh. วัยรุ่น berduyung-duyung pakak mari, sayo tak seko. Tak seko kali pertamo mari sini buleh tengok วัยรุ่น ambik bahagie. Lepah tu ore tino ni, lepah Isyo ado doh duk tunggu di qiraati tempat mengaji tu. Ado doh mari mano tolok yang ado pado wanito kampung sini dan sokonge daripado ผู้นำ pemimpin, tok ime gapo, jawatankuaso kito, makno bersungguh dengan fikir ni, buke hari ni sajo, tiap minggu ado agamo. Tigo golonge ni sokong agamo bilo, sayo garanti dengan sunnatullah. Buke sayo tahu, tapi tertib Allah Taala agamo hidup yang macam tu. Timbullah pemuda akan kasih pada agamo, timbullah muslimah akan kasih pada agamo, kasih ke Nabi. Apabila ada ibu-ibu tarbiyah agamo, apabila ada pemimpin bantu fikir agamo, apabila ada วัยรุ่น yang sokong kerja agamo, hiduplah. Satu hari nanti, lambat bangat hidup kampung kamu jadi munawwar. Kato amin belako. Masya Allah. Deh, hari ni Allah bagi kebaike tara ni. Tapi kalu kito jizbah lagi, tambah lagi pengerben ni, kaum ibu didikkan anak-anak kamu. Ingat deh, anak tino kamu dalam rumah masing-masing tu, itu adalah mesej daripada Allah Taala. Gapo? ข้อความ จดหมาย. Anak tino, ingat deh, sapo ado anak tino, gembiro kamu, nasib baik, sayo nak berito baik deh. Nabi kato Muhammad gi royak pado umat mu semuo kato, ore-ore hok ado anak tino dalam rumoh ni, royak berito baik kepado dio, berito gembiro, itulah alamat syurga daripado aku. Alamat syurga. Supo alamat nok huje yo gelak. Ha, tu buleh sipe tu kalu duk jemo gapo alamat. Tapi tak pasti huje. Kade-kade gelak gaik lagi. Tapi anak tino ni alamat syurga. Tapi buke semuo jadi syurga. Yo mengikut kito jago. Ha, tulah. Allah kato Muhammad gi royak. Sahabat ni nok pado syurga. Beci ke anak tino ibtida Islam mulo-mulo hari tu, tapi apabilo Nabi royak saye lah. Tapi syarat keno jago duo perkaro. Satu, keno wi kasih wi samo ngan anak jate. Zame lo ni kito kasih samo belako, tapi jange lebih anak jate lah. Setengoh ore ni anak tino tak ado hargo, lepah ikut rok, kaceh pero pun ambik demo yo. Kaceh hata mengaji pun nikoh ngan demo, kade-kade muroh-muroh kito sakit tak leh kelik ziaroh. Ado hok duk jauh nyo bawok kelik setahun tak kelik sekali, anak tino lepah gitu-gitu ah. Anak jate kito nok tupe silak nah. Nabi kato anak tino ni lah alamat syurga. Syarat dio, tarbiyah dio caro agamo. Buh agamo wi banyok masuk. Jange duk lok sebab ore tino sore solihah lebih pado 70 wali. Tapi kalu kito lok bahayo ore tino ni, kalu ore tino jadi joli, maaf deh. Satu wali, satu joli. Tak ado agamo atah ore tino, dio merosakkan ore jate lebih bahayo daripado ore jate hok jahat 1000 ore. Tu power yang ado pado ore tino. Kalu ore tino tahe kaki ngan kijo agamo, walaupun Nabi nok heret agamo tak hidup. Buke kito, buke tok ime, buke tok nebe, buke soso, buke sowo. Buke putai, buke ore gagah-gagah. Nabi pun nok heret agamo tak hidup kalu bini dio tu tahe kaki. Sedek debe, tok soh kato kapung nok hidup agamo, rumoh dio pun agamo tak masuk. Kalu rumoh mano ore tino tak sokong agamo. Tapi rumoh mano usaho agamo penyokong daripado ore tino, rumoh ni syurga doh. Dalil Imamul Anbiya, walaupun rupo susoh, rupo gerebe, tapi dio lah ahli syurga belako rumoh dio ni. Nabi biaso tunjuk, nu, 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 nu duk tido ni. Hasan, Husin, Ali, duk royak Fatimah. Fatimah sikit lagi, soba nah, lo ni susoh sikit kito, tapi sikit lagi nu duk tido, tunjuk Ali, Hasan, Husin, kito duk sekali dale syurga. Rumoh tanggo Nabi ahli syurga sebab ore tino bantu agamo, ore tino pehe, ore tino sokong. Wak apo sayo kecek bab ore tino, kito semuo keno tupe ore tino bab agamo. ผู้นำ dale kapung hari ni pun pentadbir duk ore tino lagi. Kalu ore tino tak sokong, tak hidup. Lebih-lebih lagi amale masjid, napok yo kito mari sejik, tapi gagoh kito duk di ore tino lah. Terak ore tino lepah anok, tok soh kato tujuh lape ore anok, pade duo ore, tak mari doh sejik kito. Gatung kok tah belake, gatung kok kaki anok, abah, abah, nok mari sejik anok duk teriok. Tapi dio mok dio pehe, mah yo pege anok waktu semaye, abah gi selokan. Buke sekat semaye, nok wi maso ngan agamo banyok mano pun tak apo belako. Supo sahabat Ali duk di Yaman, Fatimah duk ngan Hasan Husin, Zaid bin Harisah duk di Jordan. Nih, isteri dio belo anok meroh-meroh nu, Ja'far bin Abi Talib nu, buke kelik, tak kelik, mati di Jordan, kubur di Urdun. Tapi Asma binti Umais belo anok sore, tigo kecik-kecik tu. Buku ore tino ni lah hidup di Jordan, di Yaman, di mano. Munawwar ngan sebab ore tino. Jahiliah jadi radiah, persen duk ore tino. Jange mongkam, jange wak lakoh nge ore tino. Sebab tu terimo kasih semuo kaum ibu muslimah yang ambik bahagie pado male ni. Terimo kasih pado Tok Nebe, Tok Ime, Tok Khatib, Tok Bila, kama-kama masjid dan semuo pemudo-pemudi dale kampung kito yang ambik bahagie jadi sokonge male ni kito yang berlaku majlis agamo ni. So lagi sayo nok pese pikir ni, kito nok pikir pado puok kito, jago deh amale ni hok ado doh ni. Jago berterus, istiqomah amale masjid, istiqomah amale kasih saye dale kampung. Insya-Allah tak lambat-lambat Allah buko lagi. Yo agamo ni Allah kuaso nok wi hidup sekaligus pun buleh. Allah ke? Maso Nabi Nuh 950 tahun. Tapi maso Nabi kito 23 tahun je. Pah dok ke tak leh wak leh setahun, leh 2 tahun, leh sehari. Allah yang Maha Kuaso. Tapi Allah buat dengan asbab. Sunnatullah dengan sokonge tigo golonge, wairung, pemimpin, ore tino. Sunnatullah dengan tertib dio, susune tertib agamo ni ado. Ha, usaho ime dulu, jago amale, ulik-alik masjid, amale ziaroh dale kampung. Deh, hidup ngaji dale masjid, kito ado tempat kito alhamdulillah ilmiah. Ado belajar agamo dale masjid kito, ado muzakarah agamo dale masjid kito, dale kampung ado amale ziaroh, tak lambat laung. Hok Allah tukar jahiliah jadi radiah dengan amale ni. Hok Allah tukar Yasrib jadi munawwar dengan tigo puok ni wak kerjo. Sebab tu hari ni sayo napok doh gambar, tapi nok wi kito peluk lagi, jago lagi. Mugo-mugo kampung kito jadi asbab kebaike pado kampung yang lain. Mugo-mugo tok ime kito jugo jadi asbab hidayat pado tok ime lain. Mugo-mugo wairung dale kampung kito jadi asbab kebaike pado wairung kampung lain. Mugo-mugo muslimah dale kampung kito jadi asbab hidayat pado muslimah kampung lain. Deh, sayo nok tupe keberkate ore kampung sini, pemimpin dan wanito, kaum ibu, muslimah, wairung เยาวชน, yang mano jadi asbab yang berlaku male ni dan wi gapo nok panggil ni, wi peluwe pado sayo mai buleh muzakarah, kecek sikit sebanyok ni. Kalu takdok kamu, takdok sayo kecek hari ni. Sayo pengalame sayo biaso gi kampung, takdok capur tange dengan pemimpin. Guno sendiri. Gi royak ko ore kampung kato sayo nok mari muzakarah agamo ni. Ore tak mari. Sayo duk raso kato ore dengar, ore dengar, tapi dio gi sendiri, tak pakai pemimpin kampung, tak guno wairung dale kampung. Allah wi tengok selalu doh, duk baye, duk ceramah selamo ni, duk royak kato agamo hidup nge tigo golonge. Kalu wak sore kito kato, FC kito ramai, ore minat. Ore tak mari, tak dengar pun. Tapi apabilo tok ime sendiri, tok nebe dale kampung, ore tino pakak wairung, pakak sokong, tengok ni. Sapo dio suko? Berapo ratuh ore yang mai berhimpun male ni. Sebab tu, sayo nok tupe pikir kamu, risau kamu, pengerbene kamu male ni, sayo nok doa. Setiap majlis yang sayo muzakarah di mano-mano tempat, hok sayo tak tinggal, sayo nok tupe doa. Sebab hari ni belum tentu lagi sayo hari ni ni mari nge rupo jemput teh. Allah bagi kemudahe pado sayo, tapi selepah pado ni. Lepah pado ni ni maknonyo sapa mati ni lah. Sayo hujung jatuh, sayo nok gi mano, cucup khatam tu. Sebab Nabi kato, "Innamal a'malu bil khawatim." Amale tu duk tempat akhir hujung jatuh. Sebab tu sayo baye, sayo ceramah, sayo royak sokmo, jange tengok keburuke wairung dale kampung. Jange tengok keburuke pemimpin. Hujung jatuh yo nok jadi kok mano. Hok jahak-jahak jadi baik sekelip mato yo. Allah buleh tukar ore zina jadi ahli syurgo. Allah buleh tukar ore bunuh keluargo Nabi jadi ahli syurgo. Wahsy Hindun Allah tukar. Pah zame lo ni dok ke Allah tak leh tukar. Nabi takdok bersamo kito, Allah jago khos bagi buat kito ni. Kito jange cepat lah pikir kito jahak anok yo tu, karuknyo pemimpin tu. Kelimo ni sayo kecek sokmo di mano tempat, sebab banyok hari ni mudoh. Bo tengok anok ore tu joli, anok ore ni jahak, pemimpin tu jadi takdok agamo gapo. Mace-mace kade supoh kato ko tok ime. Kato ko anok daro tu, kato ko anok ore tino tu, mace-mace. Jange deh, Allah tukar sekelip mato. Kito umat jange lupo nah, sayo royak kato kito pisek ni. Bani Israel Allah tukar ore zina jadi ahli syurgo. Buku dio buat minum air kepado anjing yang dahago. Kisah ni berlaku nge zame dulu. Tapi Allah nok royak kato, "Rahman aku, Rahim aku, Karim aku, Halim aku." Rahmat aku mengatasi maroh. Dale namo 99 so yang namo maroh. Al-Muntaqim. Hok lain Rahman, Rahim, Karim, Halim. Pah kito harap lah tu. Kato Allah nok balik hati kito bilo maso buleh. Sebab tu sayo takut ni. Sayo takut dale seko-seko baik, kato tengok kebaike, sayo takut. Sebab tu doa sokmo nge Allah, mitok doa, mitok tange tupe ore kampung. Gi mano sajo tu sayo tupe tange muslimah, tupe tange wairung. Sebab sayo keno tupe. Hari ni kamu jepuk, Allah bagi kemudahe, tapi sayo kalu silap niat yo, sayo lebih hino daripado sapo-sapo. Buke tepak mulio ni, tepak bahayo sayo duk. Sebab tu sayo nok tupe deh, kamu semuo doa denge hati wi pado sayo deh. Kato amin serto dale hati deh, sayo nok mitok denge Allah serto tange-tange kamu yang suci, yang pikir ni, lebih lagi muslimah yang gerbe ni, mari tadi, mari awal lagi. Banyoklah ore tino ni gerbe dio tak samo ore jate. Pade mengandung dio 9 bule tu kito kalah dah. Apokoh lagi hari beranok 50-50 mati nge hidup. Pah pero pulok 2 tahun menyusu lagi. Tak keno kiro dah kito. Kito nok lawe pengerbene ore tino tak leh. Sebab tu Allah suko ore tino gerbe nge agamo. Ore tino ni Allah suko sangat. Yo gerbe sikit, yo jadi asbab sikit, Allah buko pitu hidayah. Sebab tu kamu muslimah, hok duk tadah tange, hok duk luar ni, tadah tange bersamo sayo, insya-Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، فافعل بنا كما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah perhimpunan kami malam ni asbab maghfirah utama kali, ya Allah. Ampunkanlah segala kesilapan puak kami semua, utamakan diri kami, ya Allah. Dosa besar, dosa kecik, dosa lama, dosa baru, dosa sengaja, dosa tak sengaja, dosa kami buat sore diri, dosa kami buat depan orang, oh Allah. Dengan Rahman, Rahim, Karim, Halim, Hakim, sifat hakiki, zat hakiki yang ada pada Engkau, maaflah pada puak kami semua ni, ya Allah. Kami tak kata pun hamba-Mu yang berdosa. Tapi kami ambik perkataan Engkau, ya Allah, kullu bani Adam khatta'un wa khairu khatta'ina at-tawwabun. Kami nak tobat dah ni, kami berhimpun malam ni, ya Allah. Oh Allah, oh Allah, maaflah setiap kesilapan kami, ya Allah. Walaupun malaikat dah tulis dalam buku catat-Mu, maaf, ya Allah, Mu sapu. Hingga malaikat pun ya terlupa lah akhirat tentang kesilapan kami ni, ya Allah. Ya Allah, Mu tak usah wak kira, ha, darguzar, wak lepah-lepah jadilah, ya Allah. Aku tahu Mu azab Mu tak laba pun, Mu maaf Mu tak rugi pun, ya Allah. Oh Allah, aku minta untuk diri aku dan semua muslimin muslimat duk depan aku, ya Allah. Maaflah atas kelalaian dari segi amalan semaye, atas wanita, laki-laki, perempuan semua, ya Allah. Walaupun wanita kami hari ni, ya Allah, duk dalam dunia maju, ya Allah. Mu tolong jaga, ya Allah, Mu tolong jaga dari segi perdah, dari segi aurat, dah jadi bebas dalam suasana Islam hari ni, ya Allah. Kadang-kadang ibu sendiri pun tak padu tentang anak-anak tino bab perdah. Ayah-ayah pun tak cara tentang anak-anak tino. Oh Allah, jangan wi berlaku atas keluarga kami, adik-beradik kami, hok Nabi royak kata alamat kiamat anak tino wak hambo ngan mok. Oh Allah, anak tino aku baru duk besar, ya Allah. Hok Mu royak kata itu adalah alamat syurga. Jadilah anak-anak wanita kami semua asbab syurga dalam rumah masing-masing, ya Allah. Ya Allah, kalau ada silap ke perbuatan anak-anak ngan ibu, Mu bukalah hati ibu boleh maaf, ya Allah, belum mati, ya Allah. Aku takut, ya Allah. Masa Nabi biasa sahabat kerah lidah nak mocak tak leh, buku ibu berasa hati. Tapi zaman sekarang, ya Allah, banyak benar anak-anak yang menyakiti ibu, oh Allah. Serupa tu juga isteri, ya Allah. Banyak isteri-isteri yang menyakiti suami, ya Allah. Ya Allah, aku nak minta doa Nabi, doa Nabi doa kepada kaum di medan Uhud, ya Allah. Aku nak pakai doa untuk umat, ya Allah, untuk puak kami, untuk keluarga, untuk adik-beradik kami, ya Allah. Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, maaf pada ayah ibu kami, maaf pada pemuda-pemudi, maaf pada wairun ya wacun, maaf pada kaum ibu muslimah, semua pemimpin rakyat. Ya Allah, jangan lok sama sekali, ya Allah. Lebih-lebih lagi akhir zaman ni, ya Allah. Tak ada Nabi sekali, ya Allah. Sahabat dulu ada zina, orang dulu ada khayal mabuk, ada curi. Tapi Nabi ada. Nabi buat rancangan, cara pimpin macam-macam. Mok marah, Nabi tarik mok suruh maaf, ya Allah. Zaman sekarang banyak anak-anak muda tarik air mata ibu. Zaman sekarang banyak isteri-isteri menyakitkan hati-hati hati suami mereka. Ya Allah, jaga isteri aku, jaga ibu aku, jaga muslimah duk depe aku, jaga wanita-wanita semua, ya Allah. Tange sapa, ya Allah, duk depe aku duk tadah ni. Amin mereka hok mu kene sapa, kubur berabih, ya Allah. Borong berabih, ha, majlis aku male ni, ya Allah. Meme aku cemah, meme aku dosa, meme aku jahil, tapi majlis aku mace-mace ore ni, ya Allah. Meme ado wali Engkau, hok mu royak tujuh lapih langit depe malaikat, wali hanyo ore menego cari rezeki halal. Hanyo wali doh di sisi Engkau, ya Allah. Depe kami ado ore kijo menego, ado ore kijo kebun, ado ore titik peluh cari rezeki untuk nafkah. Oh Allah, letih lelah mereka, bagilah kebaike, ya Allah. Jaga anak-anak kami biar jadi hafiz dan hafizah, alim dan alimah, da'in dan da'iyah. Ore hok ingat Quran dah mu jaga, jange wi lupa. Hok tak ingat lagi bagi kemudahe, ya Allah. Aku juga, ya Allah. Jaga Quran kami, ya Allah. Jaga iman kami, ya Allah. Jaga ilmu, ya Allah. Seimbang kecek pe ngan amale, jange jadi sediwara. Banyok sangat aku kecek agamo, tapi amale kure lagi, ya Allah. Oh Allah, bagi ilmu yang manfaat aku, jange bagi ilmu mudarat, ya Allah. Oh Allah, aku takut Nabi aku bagi tahu pagi-pagi ore berime, pete kafir buat dah, ya Allah. Jaga anak aku, isteri, jaga diri aku, jaga ayah ibu, jaga pemimpin aku, jaga adik-beradik, ya Allah. Ya Allah, tange sapa duk ado depe mu kene borong berabih. Terima, ya Allah. Terima amin mereka. Terima tange tadah tange mereka, ya Allah. Hari ni mu satu kami dalam masjid, luar masjid pun baik, ya Allah. Majlis agama. Satukan lagi pula puak kami di akhirat bawah naungan arasy Engkau, ya Allah. Hari ni mu berpisah setengah keluarga, kerja di luar-luar negeri, kerja di luar-luar จังหวัด untuk cari rezeki halal. Kade anak isteri duk sore diri di rumah, suami cari rezeki halal. Kade anak isteri susah di rumah, suami kerja agama. Tak apa, ya Allah. Mu jange wi gelomok ngan maksiat. Mu jaga jange wi berlaku ngan fitnah-fitnah apa pun. Selamat isteri suami, selamat anak-anak, selamat pemimpin. Akhirat nanti jange wi kami berpisah lagi, ya Allah. Lebih lagi ore kerja agamo, วัยรุ่น-วัยรุ่น pemuda hok duk kerja jaga agamo. Kade-kade lamo-lamo kelik kapung. Ya Allah, jaga mereka ini, jange asing lagi di akhirat nanti, ya Allah. Mu bawa, ya Allah, pemuda kami ni gi ke arah agama Engkau. Pimpinlah pemimpin kami juga, wi jadi bawa rakyat kepada arah agama Engkau. Ya Allah, aku tak reti, aku jahil, aku cemah, aku ore berdosa. Tapi mu Rahman, mu Rahim, kesie belah ha, kesie belah ha pada zame kami ni, ya Allah. Jange lepah lagi, jange lok, ya Allah. Kami nak celek mata pun tak ado tepat akhir zame ni, ya Allah. Keliling kala kami, ya Allah. Berapa kali sehari kami mata kami deraka. Maaf pada kami. Hari ni kami nak jangkah kaki ke arah mano? Lebih lagi anak-anak muda kami, gapo nak jadi, ya Allah. Masa kami habis cakap dah. Lepas tu anak kami baru duk belah besar 7, 8 tahun. Lepas lagi akan datang, ya Allah. Gapo nak berlaku lagi akhir zaman. Selamatkan anak muda ku semua, ya Allah. Selamatkan anak isteri ku. Selamatkan เยาวชน ku. Selamatkan ผู้นำ aku. Selamatkan umat Islam. Selamatkan umat Nabi. Bagi ime kepada ore tak ado ime. Jaga ime ore hok ado ime dah. Oh Allah. Oh Allah. Aku buleh wak sekadar ni, ya. Aku tak kuasa, ya Allah. Mu yang gerak aku lidah kecek, jaga lidah aku jangan jadi asbab ore sesat. Jangan menyesat aku ngan lidah aku. Jangan jadi menyesatkan ore lain sebab kecek pe aku, ya Allah. Jadi kecek pe aku asbab ore satu hati, asbab ore kasih sayang, asbab ore hape ngan agamo, ya Allah. Asbab umat ni tobat, ya Allah. Nak bawa aku rate, ya Allah. Jangan guna lidah saja. Seimbang kecek pe ngan amale, seimbang ilmu juga ngan amale. Jangan, ya Allah, jangan, ya Allah. Aku takut Nabi aku bagi tahu di akhirat nanti ore mula-mula kena tendek lah dengan aku, ore royak agamo kok ore tapi tak ado amale. Wallah, wallah, mu dengar ni, mu nampak ni, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, wahai pencipta alam, gerak-geri semua daripada Engkau. Jangan lepas aku sama sekali, jangan lok aku, pimpin, bantu, tunjuk jalan yang betul, ya Allah. Jangan mati dalam keadaan berdosa, jangan mati dalam keadaan berdosa walaupun sezarah, ya Allah. Jangan mati dalam kemurkaan Engkau. Kami takut, ya Allah. Kami cemah, maaf pada kami. Cuci kami belum mati, ya Allah. Jadi kecek pe kami asbab hidayah, ya Allah. Jadi kecek pe kami asbab ore kasih sayang, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم. Saloh silap denge cepe.